login. んじゃあ、これ最初お見せした方がいいですかね。やっぱり加藤先生とかダブってましたもんね。ね。ちょっとじゃあ、最初にワークショップ始まる前に、何名か名字を同じ方いらしたので、ファーストネームの方で、イニシャル書かせていただいてますって言ってお伝えします。久保田先生、いらっしゃいますか？ご無沙汰してます。久保田先生いらっしゃる。まだ、小針先生入れてないです。そうですか。まだ、まだ50分にならないので。じゃあ先生、このログインの方法、なんかちょっとまだわからなくてメール来た方とかもいらっしゃったんですけど、この表も見ていただいて、ここの画面で、we wondered, how can we work, first of all, we're going to log in your homepage and try to, using, ID and password. And so after that, we can just stay this Zoom or Actually, was thinking we can show the list, the list of the teacher login and password. If they have, because I'm not sure will all the teachers log in to the platform. So the important thing is they must have the link. Then they go into the web page, and then they can see whether they want to log in or not. So if there are teachers who want to log in instantly, but then they still have to come back to view my sharing, because if they are just doing the activity or doing something at the same time, then they may not be able to follow what I will be going through with them. Yeah. So it is best that they can look at my session when I walk through how to use it. Then, yeah, if they are fast enough, they can try it. But if not, it's best to focus on my demo. Yeah. Okay, thank you so much. Okay. Maybe I will suggest you can let them know that once, try to listen to what Kelvin is going to go through. So if they are keen to access the platform, because this is the recorded one, so probably after the webinar, you can actually send them this recorded webinar so that they can actually go back to play back the video also. Yeah. Thank you. Thank you. Yes, it's almost 50. もうお待ちですか、何人か。何人か、はい。2人ですよ。はい。そうですか。30何名だと画面、皆さん、先生のズームの容量っていうか、どうでしょう。大丈夫いただいた方がいいです。大丈夫ですか。飛田先生、レコーディングっていつからしますか？もう今もうしちゃっさていいれてるような、今なんかもレコーディングってなってるんですけど。私してます。レコーディングしてます。私、コンピューターに。はい。もうやっていいんじゃないですかね。
じゃあ、飛田先生、時間になったので、お願いいたします。こんにちは。お世話になります。先生、ご無沙汰お願いいたししてます。ます。どうも。先生、こんにちは。お世話あ、になりどうも。お世話終わり様です。ます。久保田先生、ご無沙汰してます。あ、どうも、すみまあ、せん。どうもご無沙汰してます。本当に。ちょっと今、カメラが、ちょっと待ってください。はい。えーっで、すみません。ちょっと今カメラ切断したままで申し訳ないです。失礼します。はい。久しぶりに先お生の、久しぶりです。どうも、なんか今日は大した話できないんですけど。よろしいですまた、よろしくお願いしまこす。ちらこそお世話になります。
佐藤先生、ご無沙汰してます。ご無沙汰しております。どうですか、神戸は。楽しくやらせていただいていまそうですか。す。先生活もぜひい躍されてる。らしてください。ありがとうございます。なんか近所に、私の青学のね、先生の奥様がいらっしゃるんですよね。マーケティングの専門家。そうですか。はいはい。ぜひいらしてください、はい、先生。ありがとうございます。今日はすいません。わざわざありがとうございます。いえ、とんでもございません。楽しみにしております。待合室いらっしゃる方、お待ちの方いらっしゃいますか？もういらっしゃらない。あと一人。はい。はい。はい。OK です。配布資料が6つあるんですけども、今で大丈夫ですかね、そろそろ。そうですね。はい。また入ってきますかとかね。いいですかね。そうですね。お配りいただいておいてはいはい。じゃあ大丈夫だちょっと、と思います。はい、すみません。じゃあちょっと今、チャットからですね、配布資料を送ります。はい、ありがとうございます。では、じゃあ、ね、1時過ぎましたので、じゃあよろしいですかね。はい。それでは、本日は学期末でお忙しいところ、レイティ関東支部認知科学研究部会、オンラインの講演会及びワークショップご参加いただきましてありがとうございます。本日、担当させていただきます、飛田と申します。そして、高橋先生、お願いします。高橋です。よろしくお願いします。本日は小針先生のご講演、そしてその後ですね、今、ライアンさん出てくださっていますけれども、ワークショップの方、ご担当いただくことで、今、シンガポールの方からもアクセスいただいております。Thank you so much for joining us, Ryan. And also, Kelvin, thank you. Hi, I'm Ryan. I'm from Marshall Cavendish. I'm the country leader for Japan. And I have my colleague with me, the Digital Solution Manager, Kelvin. Thank you. Hello, everyone. Nice to meet you. Thank you. Thank you so much. では、ご講演の後にワークショップの方もございますので、また、昨日お送りさせていただきました、ログインに関しまして、その時また改めてご説明いただけるようでございます。小針先生の方から今、チャットの方にすでに、資料の方もお送りいただいてますので、一緒にご参照ください。昨日ですね、みんないろいろ作ってたら200万円ぐらいのスライドになったんです。それでどうやってカットしていいかなと思ってね。で、今日の朝 GPT に頼んでですね、論文書かせたんですよね。スライドを4.5ですかに入れて、10分で書いてくれましたかね。で、それもこれは GPT、私の論文というよりも、まあ内容は私のスライドに基づいたんですけど、GPT でまとめたやつがあります。まあ、講演はところどころ飛ばすとこがあると思うんで、まあ、配布資料だけ見ていただければ、あとはいいんじゃないかなと思います。一応、予測で、はい。すみません。あとは、富田先生、今日はありがとうございます。よろしくお願いいたします。では、そろそろお始めいただいてよろしいでしょうか。皆様、よろしいですかね。はい。じゃあ、小針先生、どうぞよろしくお願いいたします。それじゃですね、スライドをまず出させてもらいます。これでいいんだよな。これで皆さん見えますかね？スライド大丈夫ですよね。ちょっと待ってね。これで、コンピュータサウンドを共有しますね。そして、これは大丈夫だな。見えますね？はい。今日は、私のために、まあ、LET 部会でですね、お集まりくださってありがとうございます。飛田先生、高橋先生、このためいろいろ準備してくださったこと、心から感謝いたします。まだ私は現役で仕事してまして、72歳なんですけども、30の時から大学の教員やってですね、かれこれ42年やってるんですけど、そのことも含めてちょっとお話ししたいと思います。で、今日はありがとうございました。わざわざですね、お集まりいただいて。で、今日のタイトルは、生成 AI と英語教育の未来、その革新的事例と展望と。で、昨日ですね、原井さんが AI の話してたんですよね。報道ステーションでやってたと思うんですが、非常にいいこと言ってたんで、AI と今までの技術の違いはどこにあるかって、その話もちょっとしたいと思うんですね。
で、私の自己紹介なんですけど、私は田舎っぺで、私は茨城弁しか話せないんですよ。だっぺ言葉で育って、新張村の沢別って100校しか世帯のないところに生まれましてですね、両親とも学校の教員やってまして、まあ、小さい頃はいつもですね、野球が好きで、バット2本とグローブ5つを持ってですね、小学校行ってました。山野小小学校ってとこなんですけど、で、漢字が書けなかったんですね。で、同じ学校に母が行ってまして、社会のテストなんか20点もらうとですね、家の庭に埋めちゃってですね、そうすると学校から帰ってきてですね、今日の学校のテストもらったろうって見せてみろって言われたんですけど、まあ同じ学校に行ってましたから、同僚の先生がですね、非常に、で、よく母に言われたのは、お前なんでそんなに勉強できねえんだってことをね、小さい頃言われましたね。そういうふうに育ちました。でも、まあいろいろありましたんですけども、まあ高校は地元の県立高校行ったんですけども、まあ野球やったりですね、で勉強嫌いで、成績が一番ピリだったですね。で、18歳の時、まあいろんなことがあって、どん底を経験してですね、3年間悶々としてたんですけど、まあ、アメリカへ留学した後、まあ人生の転換点というかね、で、大学は田舎の州立オクラホマっていう、本当にオクラホマミキサーで有名なところに、入りましてですね、一応本気になって勉強して大学は3年で卒業しました。で、あと、この経歴に関してはリサーチマップ見ると全部それからですね。で、やっぱアメリカ行って一番大事だったのは英語を勉強するそのものよりも、自分の人生の生き方というか何に頼って生きれば大丈夫かなっていう、その人生のこう世界観というかね、生き方そのものをなんか経験したっていうのが留学の一番大きかった点かなと思います。で、今日の話の流れなんですけど、私の話、そして失業と、それからスクリプトのワークショップと、まあ話は長くて、2時頃までにね、終わしたいと思うんですけど。で、3つの重要なポイントは、どうしたらやっぱり教育のイノベーションを起こせるかっていうのがポイントだと思うんですね。で、それとどのように AI と共存していくべきなのか、人間の意識と AI の違いっていうのは、どうなのかと。で、ハラリさんっていうのは、What makes us humans ってことを言った場合に、そのコンサスネスってことを非常に強調してたんですね。後でそのビデオの紹介もしたいと思うんですけども。で、今日の話の流れとしては、この今日時点の AI と社会の進化っていうのはどのぐらいかなと。それから AI の統合的利用、それから生成 AI っていうのは本当に教育に役立つのか。それから21世紀スキルと AI、それから東京科学大の大学院で私も十数年教えてるんですけど、そこでのケーススタディ、去年やったですね、それから GPU、今教えてる1000人のケーススタディ、それから私よく強調するのは、やっぱり世界観、異文化理解、この科学哲学っていうのをどうコンテンツとして学生たちに学んでほしいかと。それから教育の未来、こういう感じで話していったんですね。で、2025年3月に、今現在のAI と社会の進化っていうのは、ある意味でですね、これ見ていただくとわかるんですけども、狩猟、農耕、工業、そして情報社会、で、ソサエティ5.0、インダストリーソサエティ4.0ですよね。すなわちデータ駆動型社会に私たちは生きてるってことなんですけども、1988年の世界のですね、GNP っていうのは日本ではナンバーワンだったんです、日本がね。1988年。で、それからここ失われた30年ということで、IMF の GDP、今年の2024年ですか、去年のね、それによると39位なんですね。32,859ドル、一人当たりの GDP です。それほどに、この30年間ですね、いろんな意味で、立ち遅れてきたっていうか。で、その説明は、私が送ったスライドの解説に載ってますから、後で読んでほしいなと思います。で、今は、サイバー空間とフィジカル空間の融合、すなわち、経済発展とか社会的問題の解決ってものをですね、コンピューターアルゴリズム、AI も当然このコンピューターアルゴリズムによって支配されているわけですから、それによって成り立っている社会だってことが一つだと思うんですね。で、このコンピューターアルゴリズムっていうのはこれ非常に大事だって、AI のこの核心部分なんですけど、その解決または特定のタスクを実行するために従う一連の指示または規則と、すなわち基本的な構成要素で特に入力を取り、所定の手順に従って処理し、望ましい出力が結果を生成すると。
からコンピューターアルゴリズムってのはデータの相当や検索ですね。数学的計算、自動計算、決定作成とか、AI と機械学のアプリケーション、多様なタスクに称されているってことなんですね。だから、このコンピューターアルゴリズムを上げることによって、パフォーマンスっていうのは大幅に向上するわけです。で、今現在は4.5とかそれより先のですね、IQ にすれば130から40ぐらいの IQ を持ったAI が出てきたわけですね。で、もう一つ大事なのはソサイティ5.0なんですけど、これは日本政府が提唱したある意味では超スマート社会ということで、AI と IoT ですね、ロボット、ビッグデータなどの最先端技術を活用して、経済成長と社会問題の解決を両立させる新しい社会の形式ということです。すなわち、その AI デジタル技術を人々の生活に自然に組み込んでですね、誰もが快適で豊かな生活を送れるを作ることが目的だってんですね。で、今この4.0と5.0がどう違うかってことで、4.0社会の時には全てクラウドにですね、情報を集めて、それを人間が解釈したんですね。でも今はソサイティ5.0になるとビッグデータっていうのがありますけど、それをコンピューターの AI が解釈するってこの違いなんですね。で、4.0時代っていうのは人間が情報を解析してそこに価値を見出したんですけど、今はサイバー空間でビッグデータを人工知能が解析して価値を見出すような、そこの違いがやっぱ大きな差だと思うんですね。だからある意味では AI がコンピューターアルゴリズムによって今支配してますから、 AI エージェントっていうことも言われますよね。すなわちコンピューターが支配するような時代になってきてしまったっていうか、それからあとは Web3.0 っていうこの概念も非常に大事なんですけども、 Web1.0 っていうのはホームページが出てきたただ見るだけですよね。で Web2.0 になって双方法の Web、 SNS や YouTube のように誰でも情報発信共有できる時代になってきて、そして Web3.0 の今の分散型ですね、ブロックチェーンを活用した個人がデータを管理収益化できる新しい時代っていうのが今の時代なんですね。だからインダストリーソサイティ5.0とかインダストリー4.0、Web3.0 が今の時代の概念だってことは必要なことだと思います。で、よくマルティモダルってことを聞かれると思うんですけど、今年は AI エージェントってことを言われますよね。で、AI が少しずつ自分でものを考え推量してですね、行動するようになってきて、コントロールするような時代になってきたってことなんですけども、Web3.0 っていうのはコンピューターがウェブ上の情報を理解し、高度な検索、情報抽出及びデータ解析が可能になってきたと。すなわち機械学習と AI が広く活用されてですね、個人化されたコンテンツ、自動化されたタスク、高度なデータ解析が実現できて、例えば AR とかXR ですね、こういうような没入型のウェブ体験やリアルワールドとデジタルワールドの融合し、新しい世界の創出というか、これをスペーシャルコンピューティングって言うんですけど、こういうような時代があと1年で来るって言われてるんですね。で、これ AI の進化なんですけども、よく私ソフトバンクの講演会とかいろんなの行ってるんですけども、で、ソフトバンクの孫さんが2024年にソフトバンクワールドで講演されたときに、今の立ち位置、今AI これ O1 と4.5つのもありますよね。で、大体今の時代っていうのは、この1、2、3のレベルだって言われてるんですね。で、当然、その博士の問題解決能力っていうのは、これ相手ペシャルナローインテリジェンスでできますけど、で、だんだんこの AI エージェントが自分でものを考えて行動し推量するような時代になってきて、そしてアーティフィシャルジェネラルインテリジェンス。これは人間の頭脳を超えるっていうか、シングラリティですよね。で、それにさらに何千倍というスーパーアーティフィシャルインテリジェンスが来るんじゃないかってことを彼は予想してるんですね。もうある人は、シングラリティに到達したっていう東大の教授なんかもいるんですけど、ある部分はですね。で、こういうような形で、今の立ち位置っていうのはここだってことですね。で、これ、2日前に、よく会社の講演会、DX ワールドにこの間も行ってきたんですけども、で、会社の人たちっていうのはレベル1からレベル5まで分けてるんですね。8でなくて。だからレベル1がチャットボット的な、形のやつですよね。GPT の3.5とか4.0あたりの。で、レベル2になって AI エージェントが出てきて、推論者になってきたと。それから単独であるいは曖昧な指示に従って行動できるシステム。2番、3番。で、これちょっと遅れてるんですけど、今段階では2、3ぐらいの状態だってことですね。で、AI エージェントって言葉が出てきたと思うんですけども、
生成 AI の次に AI エージェントが控えてるって、これがやっぱ怖いんですね、ある意味ではね。自分でものを考えて作り出し、そして行動を起こすっていうか。で、この、今は、まあ、生成 AI、これ、去年ですよね。素早く、まあ、一問一答、プロンプトでいろいろ質問すると、大量にいろんな学習を出してくれます。それから AI エージェントというのは自律的に深く考えてですね、複雑な課題を解く。そして外部システムを操作するような。そして汎用 AI に近づけるってことなんですね。だからここが今の時代、今年はもうこれでですね、会社なんかも2日前に行った会社でもですね、だいたいパナソニックなんかも9万人ぐらいの人が AI を使ってですね、AI、会社独自の AI を使ってやってましたですね。で、それからベネッセコーポレーション皆さん知ってるような、あそこでも10年前は6、7人しか、IT 関係いなかったそうなんですね。で、今は600人から700人使ってですね、もう会社全体を DX、AI をどういうふうに取り入れるかってことで会社を変革してるってことをこの間話してましたですね。で、AI エージェント元年ってことで、2025年に注目されている AI 技術の進化を指しですね、特に自律的にタスクを実行し、まあ AI エージェントの普及が進む年ってことで、これは単なる自動化ツールではなくて、情報収集して分析して意思決定をして、タスク実行を一貫して行うような高度な AI システムに今入ってきたってことを押さえておく必要があると思うんですね。で、それから AI の統合的量なんですけども、これはよく柳瀬先生が講演の時にモデルなんですけど、身体的能力って自分の人間の能力ですよね、持ってる。それから拡張的能力、それから統合的能力、すなわち AI の拡張能力っていうのがあるわけですよね。身体的能力プラス。で、例えば AI が人間的にはの IQ が100だとすればですね、この拡張的能力を使うと統合的能力が130にも40にもなっていくっていうことなんですね。すなわちこれもある会社からもらったやつなんですけども、ここにあるように、まあ、100を中心とすると GPT-4 あたりでだいたい100って言われてるんですね。で、GPT-O1 が130と。で、だんだん、GPT の4.5あたりが140、50にこう近づいていくわけですよね。だから、AI、人間の能力と、その AI の拡張能力を使うと統合的能力ってことで、さらに大きな力を発揮するっていう考え方なんですけどね。で、それから ZPD っていうのは、これはバイゴスキーが考えた再近接発達領域ってことで、他者の助けを借りて達成できる課題の範囲ってことで、これがまあ、ある意味では、子供が自力で解決できる能力っていうのは発達するの今の段階ですよね。それが支援を受けて解決できる課題って、これが AI がそこに働いているってことなんですね。だから適切な支援を提供し学びを最適化するっていうのが、まあ、AI の活用では非常に大事になっているってことです。これは金丸先生がよく使うやつで、その AI による支援っていうのは、まあ、一人でできるところから AI による足場掛け、AI を活用した共同学習、そして AI を教師とした自律的学習、ここだんだんとですね、発達してるっていうか、まあ、AI の支援がどういうふうにここに関わってくるかってことなんですけど。で、ジョン・ドゥイっていうのは皆さん知ってるように、まあ、哲学者なんですよ。彼は神学者でもあるんですね。で、ジョン・ドゥイが書いたセオロジーの本を読んだことあるんですけども、まあ、彼はエクスペンションラーニングで有名ですよね。ドゥイの経験を通じた学びっていうのは、AI 時代の個別最適化学習、アクティブラーニングの基盤となっているってこと。それから、AI と共存する社会では単なる知識の記憶よりも問題解決能力や創造的思考が求められると。すなわち知識の詰め込みではなく、社会の発展に貢献できる創造的な人材の育成と。こういうことを言ってるんですね。で、ジョン・ドゥイの有名な一つの言葉として、昨日教えたように今日も教えたら子供たちの明日を奪うことになるってこと、これは本当だと思うんですよね。そういう意味でスモールチェンジが大事だと。で、もう一つは、これ AI によるブルーナーの教育理論の強化と教育の変革ってことなんですけど、これ私、オックスフォード大にビジティングスカーラーで行った時のこれ研究室なんですけど、その研究室ドア開けるとですね、ここの右下にあるように、ブルーナーの像があったんですね。それを毎日こう通りながらですね、在外研究やってたことを思い出すんですけど、で、AI というのは学びの補助者として探求理解、自律性を支える存在だってこと。すなわち発見学習の促進ですね。
AI との対話で主体的探求と多角的視点の獲得ができると。それから個別最適化された学習支援と。それから教育環境の変革と知的好奇心を刺激する内的同一好きに役立つってこと。それから自律性反復 AI 活用の設計が重要だってことを言ってるんですけども、こういうこともある意味では今大事なのかなと。で、こういうのはデジタル戦略とかサミットとかこういうものをですね、1週間ごとに東京ビッグサイトとか品川のコンファレンスセンターとかいろんなところでやってるんですね。で、私今1000人で週1日しかそれも1コマしか授業がないんで、暇さえあればこういうとこ行ってですね、今企業の現状がどうなってるかなということで、いろいろ講演会に出て、いろんな情報を集めてるんですけども、で、やっぱりこの AI の強さっていうのは、これ、飯山先生、早稲田のビジネススクールの先生なんですけども、AI というのは知識軸と抽象軸、表現軸において、やっぱり人間より優れてるって言うんですね。で、知識軸っていうのは、その膨大なデータを蓄積し、瞬時にですね、正確な知識を提供できると。それから、例えば、専門的な知識の検索、情報の要約、データ分析ですよね。これ、抽象軸っていうのは、AI はパターン認識やデータ処理に優れていますから、抽象的な概念を整理、構造化できると。問題解決の支援とか概念の分類、推論のサポートですよね。そして、今日も私、自分のスライド100枚以上をですね、GPT に入れ込んで文章を書かせたんですけど、これをもう表現ですよね。表現軸が優れているってことで、10分ぐらいで書いちゃうわけですよね。20枚ぐらいのスライド、論文をですね。で、AI っていうのは言語や画像など多様な形で情報を表現し、人間の創造活動を補助すると。文書生成、画像生成、音声合成、プレゼン資料作成ですよね。で、こういうふうに、で、入山先生なんかも、彼はビジネススクールの教授なんですけども、やっぱり最先端の理論を追っかけるのには、いろんな論文を読まなきゃなんないと。で、今、やっぱり GPT 使うと、あるいは、パープレックスでも何でもいいと思うんですけども、PDF ファイル世界中いろいろ載ってますよね。それをダウンロードして、その GPT に入れて、これを300語で要約してくると、瞬時にですね、論文のポイントを要約してくれるんですね。それから、あとは、最近コーパロットでも何でもそうなんですけども、やってみたらいいと思うんですが、YouTube の動画ありますよね。それの講演を、えやっぱり GPT に組み込んでですね、これをコーパイロットでもいいんですけど、300語で、英語で要約していくと、日本語で要約していくと、瞬時に出てくるんですね。で、今日やっぱり私も使ってみて、ハラリさんが、昨日報道ステーションで、1時間ちょっとの講演をしてたんですけど、報道ステーションには10分ぐらいしか出てなかったんですね。で、それで QR コードがありましたんで、それを取って実際やってみたんですけども、かなりのことができる。そういう子まで、AI が来てるってことですよね。で、あとは、ここも大事なんですけども、一番やっぱり今ですね、感情労働っていうのは大事にされてるってことなんですね。で、なんでかっていうと、おあの、その肉体労働、この頭脳労働っていうのはこれ AI が取って代わりますよね。で、丸亀製麺っていうのは、DX とか AI を取れるのにすごく成功した会社なんですね。そうすると、人がお客さんを接待する意味で非常にそのサービスが良くなったってことで、感情労働っていうものを強く推してる会社なんですね。そういう意味では、星野リゾートなんかもあるでしょうけども、丸亀製麺が、サービスの点では一番いいってことを言われてるんですね。それから、この発想力は移動距離に比例するってことで、どうしたら教育のイノベーションを起こすかってことなんですけど、この55ガレーの社長なんかは、やっぱ発想力っていうのは、その移動距離、すなわち物理的な心理的によって新しい環境や刺激を受けることが創造性やアイデアが生まれやすくなるってことですね。すなわち新しい場所、人、文化との出会いが思考を広げ、発想を豊かにすると。だから行動範囲を広げることが発想力の向上につながると。私もやっぱりいろんな意味で自分自身の能力とかそういうものに詰まると、旅に出てですね、あるいは講演会に行ったりしていろんなとこ行って、あるいは海外の国際学会に出るのもやっぱり刺激を求めてですね、移動距離にしながら発想力を転換するってことなんですよね。で、今日やっぱり一番大事なのは、そのコレクティブインテリジェンス。これ非常に重要なんですけども、そのイノベーションの本質、コレクティブインテリジェンスっていうのはどういうものかっていうと、
これシュンペーター1934年の理論なんですけども、イノベーションと新しい組み合わせによって生まれるってことなんですね。すなわち、その知識や技術を組み合わせることが発展の基礎となると。で、ジョン・マッハ1991年の理論なんですけども、これによるとですね、その右側のスライド見ていただくと分かるんですけど、AI というのは深掘り、知の進化がすごくやっぱり得意なんですけども、人間というのはやっぱりエクスプロレーション、探索が得意なんですね。で、やっぱり今の企業っていうのはエクスプロイテーションばっかり追いかけてですね、人間のこの探索の力が弱いと。だからこのコンピテンシートラップに陥ってしまうということで、ある意味ではこの真ん中を行くようなバランスの取れたイノベーションが必要だということを言ってるんですね。AI の得意なとこ、人間の得意なとこを融合させるっていうか。やっぱり英語教育においても英語教育、こういうなイノベーションを応用しながらですね、教育に利用するのは私大事かなと考えてるんですけども。すなわち、そのコレクティブインテリジェンスというのは異なる分野や知識や経験を持つ個人や組織が協力してですね、単独ではやられない高度な知見や解決策を生み出す的な共同体の力ってことなんですね。で、その適応力と柔軟性の向上、あるいは複雑な社会問題の解決って、これも AI 非常に得意ですよね。で、そういう意味で、こういうような知の集合ってものが、英語教育に大きな影響を及ぼすんじゃないかなと私は考えています。で、集団的知能っていうのは1プラス1イコール2ってことなんですけども、大体ソニーにしてもアップル、マイクロソフト、グーグルですね、ガーファと言われているものは、出会いから知能が生まれてるんですね。大体2人以上の人たちがその組織を作り上げてるっていうか。だから、あとは一つよく講演会に行って感じるってことは、DX とか AI に取り残された会社っていうのはですね、10年後競争力を失いですね、10年以内に市場から淘汰される可能性が高いってことを大体 CEO の8割近くの人が恐れてるわけですね。それで今の社会っていうのはかなり DX、AI に特化して、力を入れてやってるってことですね。だからこの AI を活用して変革を進めることで、新たな価値を創出し、競争力を高めることっていうのができるんじゃないかと。だからこれをやっぱり英語教育に応用する必要があるってことなんですね。で、AI に成功した企業ってのは Amazon、テスラですね、Google とか。で、最近パナソニック、これも2日前にパナソニックの講演会行った時に感じたんですけども、うん、まあ、冷蔵庫の中に AI カメラが搭載されてるんですね。で、その冷蔵庫を開けるたんびに、この中のものを可視化してですね。で、それを分析して、どのぐらい残ってるのかなと。で、食の提案とか買い物リストを作ってですね、フードロスを避けるような、そこまでなんかもう実際に使われてるってことを言ってましたね。で、AI は大体パナソニックで10万人ぐらいの人が、会社で独自に開発した AI を使って、会社をさらに DX か AI 化するような方向に行ってるってことを言ってましたですね。で、次に、ここまでは社会の現状なんですけど、生成 AI っていうのは本当に教育に役立つものかってことについてお話ししたいと思うんですね。で、これ2つ比べてみたいと思うんですけど、AI なしでの教育進化の課題っていうことで、個別最適化っていうのはもう AI 得意ですよね。で、学習の主体性っていうのは、ある意味では AI なしの教育っていうのは高い、対話型、探究型できますからね、エクスプロイテーションというか。で、AI を活用した、高めることもできるが、AI 依存が懸念されると。それから評価の公正性というのは主観的評価の可能性。から AI っていうのは自動採点により客観性が向上してるってこと。で、教師の負担っていうのは AI なしでは高いですよね。教材作成したり評価したり。でも AI を一部の補助としてすると練習問題でも何でも簡単にできるわけですよね。大学の入試問題なんかも AI で作ること可能だし、これは、極秘の問題ですから、公に出しちゃまずいと思うんですけど、それから創造性の育成に関して、体験型学習より促進されると。AI なしの場合はね、体験型、プロジェクトとかいろんなことをやってですね。それから AI 活用した新しい学びも可能性があるっていうことで、ある意味では融合が私は一番いいかなと思ってるんですね。で、これも、細かい即効性とか効率性、分野理解とニュアンスと。
で、AI っていうのはユーモアや皮肉、寛容表現の理解が今の段階では苦手なんですね。それから音声認識技術で分析可能だが、アクセントや話し方の違いには、AI っていうのは今の段階では対応しづらいっていうことなんですね。それから評価に関しても、これあるように AI のストレングスとヒューマンストレングスですね。スピードは速いですよね。やったらすぐ評価してくれますから。それからコンシステンシーもこれバイアスないですから。それからコストはこれも問題なんですけど、今プロゴスなんか無料で使えるんですが、カセックだと2000円ぐらいかかるしですね。で、ヒューマンストレングスの場合は、英検なんかや IELTS 受けると2万5千円ぐらい取られますよね。これはやっぱり人間が入ってるからってことで。で、プロナンセアンスアナリシスに関しては AI というのは非常にアキュレートでオートメイテッドというか、で、ニュアンスは人間が捉えるってことですね。から、ライティングフィードバックに関してグラマー、コヘレンス、ボキャブラリー。こういうものは AI が得意なんだけど、クリエイティビティ、デプスとかコンテクストに関しては人間の方が強いってことなんですね。で、スピーキングフルエンシーっていうのはポーズとかスピードまで行くんだけど、ミーニング、エモーションは、ここは AI は苦手なとこってことですよね。で、コンテクスタルアンダースタンディングがリミテッドっていうのは AI。でも、ヒューマンっていうのはディープインタープリテーションができるってことで、これも、やっぱある意味では、両方使っていった方がいいと。それから、この、LOA っていうような考え方なんですけども、これですね、これも非常に、大事な考え方なんですけど、LOA っていうのは、その形成的な評価とサマティブ評価ですね。これを統合するアプローチっていうか、で、ありとあらゆるタイプのアセスメントができるってことで、すなわち目的っていうのは、学習の進捗を継続的に把握し、評価を学習の一部として活用することができるってことなんですね。ラーニングをサポートするような。で、これにおいては AI とヒューマン、人間ってものをインテグレーションしたらいいんじゃないかと。で、私の授業ではハイブリッドなんですけども、事前事後テストはサマーティブで AI 使ってます。プロゴスとかですね、カセックとか。で、授業内でのライティング、スピーキングの評価っていうのは AI 使ったり、あるいはスクリブ使ったり、GPT 使ったり、最近のパープレキシーとかいろんなものを使えるわけですよね。ディープエルライトとか。で、学習したことの評価っていうのはフォーマティブアセスメントで、で、課題のプレゼンテーションっていうのはこれピアエバルソフトで人間が主観的に評価をしてですね、携帯で、それをフィードバック返すと。それからアンケート調査っていうのはリフレクション。これはもう、人間が主観的にやるしかないってことですよね。で、こういうふうに AI のツールの活用と評価ってことで、GPT 使ったディープエルライト、グラマリー、テキストマジックとか、キルボット。で、最近のキルボットは、非常にいいんですね。プレジャリズムとか、AI ディテクターもついてるし、グラマーチェックとか、様々な、やっぱり、グラマリーにしても、キルボットにしても、1年前とは全く違いますね。やっぱりこう AI に関連したものが、付属でついてきてですね、それを使用することによって、自分が AI でどのぐらい書いてるかなってこともすぐデテクトしてくる。100% ではなくしてもですね。それから今日ワークショップであるようなスクリボ AI ライティングソフトウェア。これは要約したアブストラクトの作成とか構成にできるわけですよね。で、評価はこういうような形でやってると。で、AI と人間の統合的アプローチってことで、AI の役割っていうのは客観的な言語基準に基づき暫定的なスコアを提供してくれるってことですね。で、人間の役割っていうのは AI がつけたスコアを確認し、必要に応じて修正するっていうか。だから、主な活用分野でもライティング、スピーキングの評価なんかでもトップや IELTS、プロゴスでもですね、一応コンピューターで作って試験はやらせるんだけど、そこにレイターがいて専門家がいて、そしてそれと比べながらですね、調整を取ってるって話はよく聞きますね。だから AI と人間の補完的な役割って、AI の役割っていうのを、反復的なタスクを最適化し、効率を向上させてですね、人間が創造性直感適応力を生かし、複雑なタスクに対応していくと。だから AI と人間の協力でバランスの取れた問題解決や学習を実現し、革新が加速するってことが、ある意味では言われるんじゃないかなと思いますね。ただし AI の課題っていうのが大事だと思うんですけども、感情の欠如。AI ってのは人間の教師のような共感や感情的な支援を提供できませんから、それから AI の過度な依存性。これは批判的思考力を損なう可能性があると。それから不正確さですね。ハルシネーションというか。AI は誤った情報やミスリードを生むことがあると。それから文化的ギャップ。AI は文脈や文化的な感性を欠く場合があって、それをどう対応するかと。
あとは全ての学生が AI ツールの平等に利用するべきではないと。やっぱり最近の AI っていうのはお金を払えばですね、無制限に使えるし、無料の場合は3回、4回はできるんだけど、それ以上はできないとかですね、やっぱり経済的に儲けるような方向に AI っていうのは動いてるなっていうのは感じますね。で、次にですね、これ、ネクサスって本が、2021年か22年に書いて、原井さんが書いたやついますよね。で、これ昨日、報道ステーションでやってたんですけども、ぜひとも見てほしいんですが、で、この情報とか、彼がその今の現在の AI っていうのをどういうふうに捉えてるかって話だったんですけども、で、情報には3つ、事実伝達と価値観やルール形成ですね。から人々の結びつきという3つの機能があると。しかしその AI や SNS、これコンピューターアルゴリズムによってですね、歪められて人類の判断力を奪う危険性を指摘してるんですね、彼はね。すなわち、現代社会には知識ではなく、情報を批判的に解釈し、知恵に変える力が求められていると。こういうふうな意味での警鐘を鳴らしてるんですね。人間は意識を持ってるってことで、人間と AI の違いですね。だからこれ、ハンドアウトに、載ったんですけど、1時間ぐらいで、面白い英語の、字幕も日本語で出てくるんですけども、ぜひとも見てほしいと思いますね。で、今までと AI の技術の違いっていうのは、技術はツールなんですけど、今までは使い方は私たちが決めるコントロールができたんですけども、AI エージェントになるとですね、こういう主体、AI が意思決定をし、新しいアイデアを生み出しです。そして AI 兵器は自ら目標を定め攻撃、戦略も考えるようなね。だから人間よりも賢い AI が政治、経済、メディア等を支配したらどうなるかってことですよね。だからこのパワーが人間から AI にシフトしてるってことを、このハラリさんは警告してるんですね。で、情報の本質っていうのは、事実を伝え、ルールを作り、人を結びつけるってこと。しかし、誰がどんな意図でどう発信してるかが重要だってことなんですよね。だから、コンピューターアルゴリズムによって、制御されてですね、情報が発信された場合に、じゃあ、どんな意図でどう発信してるかっていうのが、これからやっぱり私たちが気をつけなきゃいけないかって思うとこなんですよね。だから、これから求められる力っていうのは、知識ではなく知恵であって、情報を解釈し、選別する力、クリティカルシンキングですよね。だから、ディープフェイクなんかに対する対応能力とか、それから心理と物語のバランスを取る姿勢が、社会を持続可能にしている鍵なんですけども、情報が増えば増えるほど人類は愚かになる可能性があるということも言ってるんですね。で、この本に関しては、私ちょっとまとめたものを、原稿があるんですけど、ハンドアウトとか、これをぜひともですね、見てみてください。本当に素晴らしいですから、1時間ちょっとで見られます。英語でですね。で、それじゃあ、21世紀スキルと AI についてお話したいと思うんですが、今、やっぱ求められているスキルっていうのは、思考力、批判的思考、創造性、メタ認知ですよね。それからコミュニケーション能力、共同意思疎通、それからデジタル AI リテラシー、そしてグローバル市民性、持続可能性の監視や文化的特許力って、こういうものが今、21世紀に求められている力だと思いますね。で、よく私は学生たちにアンケートするんですけど、21世紀のスキルっていうのはこういうもんだよってことでですね。で、授業終わると、どのぐらいそれぞれの力がついたかってことで、5段階で評価してですね、大体8割ぐらいいくといいなとは思ってるんですけども、これは21世紀初頭のブレナードとかフェダルが提供した21世紀スキルなんですね。で、今やっぱり、こういうような意味でね、3Rs と 7C ってことですよね。で、今はやっぱ 8C、Coexistence with AI っていうか、これ2013年ですかね。フューチャーオブインプローメントで、これオズボン教授、今は教授なんですけど、当時准教授が、これ有名になった論文なんですけども、48% の仕事がなくなってしまうと、それが AI に取って代わられるということを当時予測してたんですね。今から12年前ですか。で、ハラリがさんは、これからの社会は AI を使う側と使われる側にもう二極化するってことを言ってたんですね。
だからやっぱりそれが今現実に起きてるわけですよね。で、それからもう一つは、私たちは技術の進歩をどう捉え、どのような社会を構築すべきかという、これはハーバードのビジネスレビューの今年の1月号に載ってたアーティクルなんですけども、これもまあ読んでみるといいと思うんですけども、で、彼が言うには AI っていうのは道具に過ぎないと。人間の労力を向上させると。で、決して人間を置き換えるものではないということを強調してました。だから AI と人間の関係性とか AI の可能性と発展ですね。そこをまあ大事にしながら、慎重かつ積極的な探求が必要であるってことですよね。だから人間の独自性を保ちつつ、慎重かつ積極的に活用すべきだってことを、このハーバードビジネスレビューの2025年1月では、このオズボンさんがですね、12年後に、まあ、記事を投稿したわけですね。だから、rather than replacing them ってこと、人間にとって変わるもんじゃないってことだと思うんですね。それから、この下位思考と上位思考ってことを、まあ、ラーニングピラミッドなんですけども、今は特にですよね、上位思考をいかに鍛え上げていくかっていうのが、まあ、21世紀スキル、まあ、AI の時代大事だってことですよね。で、ハイヤーオーダーテンキングスキル、ある意味は本質を見抜く力っていうのは、アナリストエバリエーションして、何か新しいものを作り上げていく。が一番大事な力ですから。で、AI の時代に大学では何を学ぶべきなのかってことにちょっとついて触れてみたいと思うんですけど、で、最近ですね、1月に私 AI 大学の実際にワークショップ行ったんですね。今、これある会社が作った AI 大学なんですけども、ありとあらゆる今 AI が存在してますよね。それをどういうふうに使って、どの AI を使えばどんなことができると。様々な、まあ、GPT だけじゃなくてですよ。動画、音声、まあ、表計算とかですね。そういうものの AI を使う、その、方法論を教えてくれるんですね。で、まあ、年間40万ぐらいで、それ、私はもう実際には金払わなかったんですけども、かなりの人がまあ、受講してるわけですよね。だからその方が、まあ大学出るよりも役立つっていうのはバカなこと言ってたんですけども、私は必ずしもそう思わないんですけど、そういう大学が、まあ大学と名前をつけてですね、出てきたってことは現実なんですよね。で、データサイエンス学部とか、ありとあらゆる、まあ進学部がですね、東大はじめいろんなところで出てきたわけです。で、それじゃあここで今度は実際にどういうふうに私 AI 使ってきたかってことを、まあ東京工業大学の大学院でですね、教えたこと、それから私の GPU で教えたことについて触れたいと思うんですね。で、AI ってのは英語教育にどう影響を及ぼすかと。で、私は何でも一人でできないたちなんで、14週間の100分授業なんですけども、ネイティブスピーカー必ず呼んできますんで、一人二人じゃなくて、ネイティブスピーカー10人ぐらい呼んでくるんですね、私の親友を。で、あとはアメリカから来た、いつも5月、6月に滞在している米国人の親友の教授がいるんですけど、彼と共同でやってます。で、外国人に、まあ、CQ とか異文化とか世界観、宗教観について講義をさせてですね。それから、あとは、講義をした後、学生が、まあ、それについて討論したり、パワーポイントでまとめて、発表するわけですよね。で、その時にやっぱり対話っていうのは非常に重要だと思う、大事だと思うんですね。で、それから、あの、パワーポイントだけで、資料を作らせると、英文を書く力がなくなっちゃうんで、必ず300ぐらいの要約を書かせるんですね。で、その時に AI を使わせて、まあ、スクリボで自分の文を評価してみるとかを使わせます。で、プログラム内容っていうのは特にこの宗教観とか異文化理解、それからグローバルリーダーシップ、プレゼンテーションスキルとか、リサーチプレゼンテーション、こういうものを授業の瞬間でバランスよく教えながら、対話重心の授業をしています。で、反転授業なんですね。すべて。だから、まあ、事前に課題のテーマを作成してきて、ワードで英文要約して、そしてクラスの中ではスライドを使ってプレゼンテーションしてディスカッションしていくと。だから、そのディスカッションの場合に、そのハイクオリティなインタラクション、クリティカルセンキングを養うような、どういうふうにそれを、したらいいかなってことを、まあ日本人同士で対話したってしゃあないわけで、そうなってやっぱりこう1対1とか1対2の少数制で、やっぱ対話するのがいいなってことを前から考えてたんで、私の友人の人たち、アメリカ人なんですけど、三鷹に滞在しているネイティブスピーカーがですね、13人ぐらいクラスに来てくれて、まあ、4、5回はですね、討論をしてくれると。そういうような授業をしています。これが、
実際にやってる場なんですけどね。で、私が講義とか、まあ、教えて学生同士で発表しているよりも、まあ、ネイティブスピーカーが来てですね、こういうふうに対話型の授業を進めていくと非常にね、こう生き生きしていくんですね。で、私はもう何にも教えなくて、まあ、単純視してるだけなんですけども、で、ここに留学生とか、あ日本人、まあ、16名の学生がいるんですけど、修士博士の学生で、タイとか東南アジアとか、あるいはドイツとかですね、いろんな学生が来てます。で、英語の力かなり持ってまして、まあ、コンテンツ重視の授業をやってるわけですけども、で、トゥールっていうのはこういうものを使ってると。GPT、ディープレライトですね。テキストマジック、キルボットとか。で、評価は、この、東工大には、お金かけたくなかったんで、プロゴスだけ使ってプリポストをやって、あとはプレゼンテーションで評価したと。で、キルボットももちろん使わせてます。それから、パープレクシティ。このディープ L、ディープ、まあ、チャット GPT もいいんですけど、このパープレクシティも非常にいいんですね。これはもう、どっからリソースが来てるかってこと。それから、やっぱり、これからやっぱり様々なこの AI がありますから、こういうなクロードとかですね、マッピファイとかノートブック KLM とかガンマとか、こういうなアプリもある程度使える必要があるってことで、こういうのも紹介してます。こういうのは YouTube に出ますから、でから、これ3月の8日ですか、東京電気通信大学でセミナーでちょっと呼ばれて発表した時のものなんですけど、これ学生が作った資料で、これアメリカでは GPT とかジェミニとかコーパイロットですね。パープレキシとかクロックと。で、それぞれやっぱウィークポイントとストロングポイントがあるわけですよね。だからやっぱりストロングポイントを持った GPT を使うっていうのも一つ大事かなと思いますね。それからディープシークに関しても、まあ、電気通信大学が、まあ、TA に中国から来てる方もいるんで、チャット GPT と4とディープシークのこう違いをね、あの、やってた人がいるんですけども、まあ、かなりディープシークっていうのは、強力ですよね。はい。それでアセスメントに関しては、皆さんに言ったように、私はプロゴスを使ってます。で、プロゴスっていうのは今無料で使えるんですけども、レインジ、アキュラシー、フルエンシー、インタラクション、コヘレンスとフォノロジーと、6つの分野から、コンピューターが評価してくれるんですね。で、こういうのオーバーロールと、レンジがA1 から C1 ですかね、までの評価してくれると。で、こう、プリテストを、まあ、やりますね、授業が始まる前に。そして、授業終わった後、ポストテストやって、どのぐらい伸びたかなと。そうすると、オーバーロールスコアが B1 から B1 ハイに上がったとか、あるいはレンジが B1 ハイから B2 に上がったとかですね、フルエンスがどのぐらい伸びたかってことを、まあ、図式かコンピューターで、まあ、これはランクテストっていうのを使ってですね、あれ水本先生が開発したですね。それからあとはヒューマンアセスメント。これ最後のプレゼンテーションが15分ぐらい、これはリサーチプレゼンテーションなんですけど、そういうものをやるってことで、こういうのはいつも言ってるピアエバルを使ってですね、6つの観点から評価をして、そしてすぐにフィードバック返すと。やっぱりクイックフィードバックっていうのは今の時代必要だなと思いますよね。で、GPU に関しては、これ後期なんですけども、10本の YouTube、英語の動画ですよね。これを見せて、あとは AI の課題図書を出してですね、毎週200個の英文要約、英文スライドを作らせてですね、で、GPT で、まあ、リバイズテリーと。ただし、どういうふうに AI を使ったか、リフレクションレポートを書けっていうことで、それも追加してですね、書かせて、まあ、訓練したと。で、ある学生はカセックで600から800ぐらいね、これ4月と比べてたんですけど、かなり伸びた学生もいるってことです。で、こういうふうに、まあ、書いてですね。で、カセックのポストとプリやったり、プロゴスのプリポスト。からスクリボのプリとポストのライティング。これはまだ分析してないんですけども、からペアイワールのこのヒューマン。こういうような感じで、やってますね。で、これはまあ GPU 全体の学生たちがこのぐらい伸びてるってことなんですけども。それからもうそろそろあと10分ぐらいなんですけども、やっぱ大事なのは AI 時代でですね、世界観、異文化理解っていうのがものすごく重要かなと思うんですね。すなわち誰でも何かを信じて生きていると、人生の羅針盤をどこに置いてですね、今の AI 時代を生きるかってことだと思うんですね。で、この世界の五大宗教入門の中に、
教養にも科学にも宗教が非常に深く関わっているんですね。で、宗教を軸とした歴史という第一に政治、経済、社会、文化、科学という様々な花が咲いているってことをよく言われています。で、日本人の多くっていうのは自分は特定の信仰を持たず無宗教であると。神仏混合、仏教、国家神道、自然の中に神が見出してるんですけども、実際にはですね、その人の私は何の神も信じてないって言っても、その人の行動に現れるんですね。見えないとこに。それが心の中に持っている、信じているものが行動に現れているっていうか。だから人がそれぞれ持っている人の心の根底にある価値観を作る大きな要素が宗教っていうことで、ある意味ではすごくやっぱり死生観っていうのは私は世界観の中で大事かなと思うんですね。で、これは私の恩師のオックスフォードのダクター・イー博士なんですけども、これは青学に20年前に、25年前に来た時に、お話、講義をしてもらったんですけども、で、何を信じているかと。それから世界のイメージですね。で、ノーベル賞受賞者の65%は天地創造、聖書の神を信じてるんですね。で、皆さん知ってるようにリチャード・ドーキンズ。で、ドーキンズも大学時代は、クリスチャンだったんですね。だから、彼はアフリカにいたんですかね。で、それで、いろいろ動物学とか生物をやってるうちに、研究してるうちに、無神論者になっちゃったんですよね。今、ドーキンズ、非常に有名な方ですけど、彼は創造論者って言われて、進化論者ですよね。で、それに対してアリスター・マグラスっていうオックスフォードにいる著名な神学者。で、彼は、大学までは無神論者だったんですけども、大学入ってですね、やっぱり、分子生物学とかやってるうちに、だんだんですね、やっぱりこれ、誰がこういうものを、法則を作ったのかなってことで、彼は、進化論者っていうよりは、創造論者になったっていうか。だから、ノーベル受賞者の、これ自然科学の分野なんですけど、65%が天地創造を支持しているっていうのが実際なんですね。で、世界観には宇宙観、ただ宇宙観、人間の起源、それから天動説、地動説、これも宗教裁判でありましたよね。これも一種の世界観なんですね。それから宗教と科学、科学はすべて、科学で全てを説明できるかとか。それからフィジカルローをのみを信じて生きているのか。それからその人の世界観というのは人生の節目と通過儀礼の中に現れています。それから原因結果をどう解釈していくかってこと。で、こういうものも国によって違うわけですよね。だからやっぱり大学の学びっていうのは、この相対的な中で先行研究を踏まえてさらにそれを発展させながら絶対的な真理をどう探求していくかと、すなわち自分の世界観と融合させながら学んでいくっていうのは大事かなと私は思ってます。それから知識の基盤っていうか科学哲学っていうか、これオックスフォードのロム・ハレーさんなんですけども、で、物の存在っていうのは3つの領域にあるって言うんですよね。前聞いた人もあると思うんですけど、まず第一には人の五感で認知観察できる領域ってことですよね。これは見渡せばわかると思うんです。で、存在してても肉眼では見えないもの、特殊な器具とか、顕微鏡とかいろんな道具を利用すれば認知観察できる領域。これ観察の、類推しながらですね。しかし、ものにはまだまだ多くの未知の世界があるって言うんですね。存在している。すなわち五感とか道具、器具、科学の粋を集めても認知観察できない領域。すなわちメンタルな、精神的、宗教的、科学も含めてですね、未知の領域。ここに、焦点を合わせながらですね、自分たちがなんか新しいものを発見していかないと、いいものが見つからないと。だからイノベーションっていうのはここの3の領域をどうするかでないかなと思うんですよね。で、この小柴東大の教授ですよね。これは神代鑑定を作って仮説を立てながらニュートリノをあるんじゃないかと仮説されたから未知のものを作ってそれを第二の領域に落としてきた。だからノーベル賞の発見がなされるというのは領域3から領域2に落ちた時ってことをよく言われています。だから例えばその文化の背景となる要素、このアイスバーグの上の段階は見えるからいいんですけど、下の段階がやっぱりリアム3の領域なんですよね。で、もう一つ大事なのは、このインターナショナルベンチャーっていうのは CQ、クロスカルチャル IQ っていうか、そういうものを理解してないために、90%、70%のインターナショナルベンチャーが失敗すると言われてるんですね。で、そういう意味で私は異文化適応能力っていうものを、こういうのウィークリー博士を読んでですね、民族中心主義から相対的文化中心主義にするにはどうしたらいいかってことを徹底的に訓練してるんですね。
で、これ138名の学生たち、これ早稲田で教えた時の学生たちなんですけども、最後の早稲田の授業で、みんな1年間授業を受けてきてどこまで行ったってことで、アクセプタンスのレベルが一番多かったんですけども、できればアダプテーションのステージぐらいまでは行ってほしいなと思いましたね。で、それから大事なのは、さっき言ったように、なんで私は海外からいろんな人たちを連れてくるかっていうと、意味のある効果的な交わりっていうのは非常に重要なんですよね。で、高質な対話っていうのは互いに傾聴し、多様な視点を尊重して、建設的に意見を表現すると。それから、思慮深く配慮ある対話を通じて相手のニーズを理解し対応していくと。それから信頼、共感、相互支援を促し、率直なコミュニケーションを生むと。良好な関係、生産性向上とか創造的、革新的なアイデアを生み出す。こういうふうなですね、やっぱり、クオリティ、ハイクオリティな、対話をできるような、これ機械とどのぐらいできるのかなっていうのは、ちょっと疑問なんですけど、やっぱり人間対人間がいいなと思ってますね。それからやっぱりさっき言ったように、その世界観を理解するには、この世界の根底にあるですね、そのデイズムっていうか、立身論とか無神論とか不可神論とか、一神教とか多神教とか安心論かですね。こういうものも徹底的にやっぱ学んで、相手が何を大事にしながら自分の人生観を考えているかということを教えることも大事かなと思います。で、次にこの人工知能との向き合い方の2つの選択肢なんですけども、やっぱり人工知能を使って学んでいく場合ですね、コピーペースト絶対ダメですよね。徹底的に楽をすると脳が退化してしまうと。しかし積極的な活用、人工知能が脳をライトアップさせるような、ある意味では鍛えるようなジムですね、インタラクションをしながら、そして自分の知能を高いレベルで磨き、集団的な知能を活用していくと、まあ、うまくいいように使えると。決断、判断、選択は人間によるんで、自分の人生の価値観を自分で決めるっていうのは非常に大事かなと思うんですね。あとは緩和戦略とか、それから AI デジタルリテラシー。今やっぱり大学では最も大事なっていうのは私は AI デジタルリテラシーの教育かなと思うんですね。それと自分自身の軸をどう持っていくかと。で、最後になりますけど、教育の未来、フューチャープロスペクトについてちょっと話してみたいと思うんですね。で、これ、2000年以降に、いろんなスマホ市場で起こった変化が再び出てきてると思うんですけど、2016年あたりからヘッドセットに革新が出てきてですね、17年、23年、それから今 VR とか XR の時代ですよね。で、今PC からスマートフォン、IoT、そして XR と。すなわち私が言いたいのは、そのエクステンデッドリアリティ、仮想現実と拡張現実、MR を総称した概念でですね、デジタル技術を使って現実世界と仮想世界を融合させる技術と、すなわち VR を使った仮想ライブ、AR を活用したテーマパークのアトラクションとかですね、製造業での XR を活用した遠隔支援作業、不動産や建築分野での 3D モデルによる設計確認、それからメタバース XR を活用したバーチャルオフィスやオンラインミーティングデジタルツインですよね。だからアナログとデジタルが境目がなくなるような共存した時代が来ているってことなんですね。平たく言うと、空間を身にまとう時代の到来が間近に迫り、人々の生活そのものに変革の兆しがあると。すなわち空間コンピューティングがライフスタイルに浸透したとき、街は新たなエコシステムを創造することになる。空間を身にまとう時代というものがあと数年で来ると言われてるんですね。で、今スペーシャルコンピューティングってことを言われてるんで、テストもやっぱりスペーシャルコンピューティングの中でなされるのかなと思ってます。だから、より個別化された学習経路でですね、AI 駆動の空間コンピューティングにより、各学習者の弱みと強みに応じてテストをリアルタイムで適用し、より本格的な言語使用ですよね。スクリプト化された試験ではなく、現実的な状況の中で言語スキルを発揮する形式に移行していくと。だから VR、AR 対応のデバイスを活用した試験、それから AI の活用によりですね、より実用的で効果的な言語テストへと進化していくと。だから学習者ごとに最適化されですね、リアルな言語運用能力の評価が可能になってくるような時代が来るとは思っています。で、私は72歳なんですけど、去年落とされて、まだ今1000人やってんで、今年は2つ科研通りまして、一つは青山の先生と一緒にですね、
やるやつなんですけど、AI と人間の競争による次世代英語教育の新展望と。で、もう一つ、高等教育の EMI 事業における AI 活用と。EMI も非常に重要ですから、こういうものをあと3年間ですね、このスペシャルコンピューティングなんかを踏まえながらやっていきたいなと思ってます。あと、この AI オックスフォード、これも非常にタラセンコ教授なんかの有名な著名な、彼は創造論者なんですけども、AI に関することをこれ何でも載ってますから、動画も出てますですね、見ておいてほしいなと。で、AI との共存に向けた未来展望なんですけども、AI と人間の共同で加速する社会革新ですから、AI が人間をサポートすると、効率と創造性の向上が両立されるような、ただし AI に依存しず人間の意思決定を尊重してですね、コレクティブインテリジェンスの活用ってものが大事だってことです。で、人間の役割っていうのは脳を働きを高める工夫とか、最終決定は人間が行うと。決断、判断、選択は AI でなく人間の責任と。そういう意味では人間の世界観を明確化するっていうのは非常に大事だと思います。からグローバルリテラシーっていうのはますます必要と思うんですけど、思考、価値観を理解して、ブリッジする会話を構築していく能力っていうか、これがAI の時代もさらに大事かなと。で、そろそろ終わりにしたいと思うんですけど、地上で行う教育ミッションっていうのは、やっぱり使命、天命、存在の意義、存在の目的、存在理由ですよね。これを理解しながら教育を通して各自のミッションを明確にしてあげると。ある意味では各自に与えられた賜物の開発を手伝うと。で、それを AI との共存によって行うっていうのが大事だと思うんですね。で、このよく、ハラリさんも言ってるんですけども、知識よりも知恵が大事って言うんですね。で、私よく使うんですけど、神を恐れることは知識の始まりであるっていうか、学校教育っていうのは知識を教えてくれるが人生の意味とか、命の尊厳さとか、どう生きればいいかっていうのを教えてくれないんですね。そういう意味で、やっぱり自分の世界観を確立すること、教師のビリーフが何かということをしっかりさせながら、AI に任されないような教育をしていくことが大事かなと思います。これは私のオックスフォードの神学の恩師なんですけども、よく呼ばれてですね、私は茨城弁の新張弁で話して、彼はオックスフォードのイングリッシュ、オックスフォードの出身なんですけども、よく可愛がってもらいました。で、このインクイジティブマインドっていうのは、we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen, since what is seen temporary, but what is unseen is eternal っていう、セカンドコリンサンの4の18なんですけどね。で、最後に結論として、AI 時代の教育というのは人生の軸とか真理ってものを探求するってことですね。それから21世紀の、高次元の思考力や異文化適応能力、専門性、それから AI デジタルリテラシー、そして AI との共存、最終的には人生の意義とか目的をしっかりさせながら AI に、あるいはコンピューターアルゴリズムに負けないようなですね、教育をしていくっていうのが私は大事かなと思うんですね。で、これウェストミンスター大距離問答の中に人間の主な最高の目的は神の栄光を表し永遠に神を全く喜ぶことであるっていうか、オックスフォードに行くとですね、どのカレッジにもチャペルがあるんですね。で、最後に言うのがこれなんですね。Glory to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and shall be forever. Amen というか。だからやっぱり人間いろんな人たちとですね、付き合っていく場合に、誰が一番栄光を受けるのかなってことを考えながら、生きていくっていうのは大事かなと。で、私の教育モットーなんですけど、オックスフォードのモットーのドミナス・イルミナーティオ・メアっていうのが、私の落ちこぼれ人生からですね、この聖書の真理の御言葉に出会って、今日まで生きてきた一つの糧なんですけどもね。以上で、終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。で、次にワークショップなんですけども、ケルビン・タンさんとライオン・ローさんがですね、去年去年の2024年のカムティストルで、このマーケンデッシュのこのスクリボに出会いましてですね、素晴らしいなと思って、去年1年間、やってきたんですけど、まだまだ使い方わからないので、今日はぜひともですね、このスクリボについて講演をしてもらいたいなと思ってお呼びしました。すいませんでした。ちょっと長くなってしまって。それじゃあ、飛田先生お返しします。
小針先生、本当に密度の濃いご講演いつもありがとうございます。ねで、昨日もですね、夜8時から、9時過ぎまで、小針先生とご一緒にズームで高橋先生と3人で、チェアさせていただいて、またその時からさらに、スライドも増やしていただいたり、あるいは減らして、それを資料にしていただいたりと、昨晩も夜中の2時ぐらいに資料を送っていただいたりと、本当に、小針先生のご尽力賜りまして、本当に感謝申し上げます。はい。そして、I'm sorry to keep you waiting, but Mr. Kelvin and then Mr. Ryan, so どういたしましょう。ちょっと休憩最初にごめんなさい。質疑応答させていただいてからでもよろしゅうございますでしょうか。I'm sorry, can we have a time for question time right now for the Professor Bari? So, okay, I'm sorry. はい。それでは、小針先生のご講演に関しまして、もしご質問等ございましたら、こちらの挙手の方の合図で、お願いできますでしょうか。はい、ありがとうございます。山内先生から、チャットの方にご質問いただいております。小針先生。はい。山下先生、ご無沙汰してます。ハルシネーションはね、ミチゲーションのハルシネーションっていうスライドありますよね。あそこちょっと見ていただくと一番いいかなと思ったんですけどね。ハルシネーションの、じゃあちょっと開けますかね。どれだっけな。今日これか。これか。見えますかね。ちょっとごめんなさいね。これですか。見えますか、山本先生。緩和戦略ってことで、ハルシネーションを避けるためには、ソースの確認ですよね。AI が生成したコンテンツを参照元と照合し、その正確性を確認すると、歴史は学術論文とですね。だからこの GPT っていうのはリソース出してないケースが最近は少しずつ出てきたんですけど、だからパワープレキシとかいろんなものを使ってです、そのリソースを確認すると。それから文脈、この AI の出力が関連性があり、適切であることを確認と。教育目的や事業に内容に適するかを確認すると。それから、ファクトチェッキングトゥールっていうのを使うといいと思うんですよね。自動化されたファクトチェックシステムを利用し、ポリティックファクトとか、ファクトチェックオーグとかね。それからやっぱり専門家を関与させ AI が生成したコンテンツを検証すると。だからやっぱりね、私これからの大学教育っていうのは、それぞれ専門がありますよね。だから自分の専門に関しては、AI が作成した回答に対して、自分のせめて専門分野だけは、これが正しいかどうかっていう、そういうふうなね、認識を持つような大学教育っていうのは大事かなと思うんですね。それから継続的なモニタリング、ハルシネーションを検出し、推奨するための継続的なモニタリングメカニズムを実施するっていうか、こういうものが、簡略な、ミチゲーションストラテジーってことですね。よろしいでしょうかね。ありがとうございます。課題とかテイクホームエグザムの方はいかがでしょうか。もう一回ですね。質問、一番の方の質問。家庭に、学生に家庭で行う課題、テイクホームエグザムを行う、どんな内容の課題や試験を出すことで、AI の単なるコピー、で、これですね、私言うのは、とにかくね、正直になれってことを言います。AI 使っていいと最初から使えと。その代わり自分で今の段階でどのぐらいできるかっていうのをまず書いてみると。そしてその書いたオリジナルと AI を使ってですね、それで直していいから、その過程をきちっと書いて説明しろと。だから両方出させますね。で、今日は、負けん弟子の人がですね、手で書いたやつを携帯電話で撮って、それをスクリボにすぐ入れてですね、そして修正する方法を教えてくれます。だからそういうやり方もあんのかなと思いますね。課題出した場合でも、AI をどれぐらい使ったかってことをですね、きちっとこうプロセス。で、やっぱり AI の使い方っていうのは、プロセスが大事なんですよね。プロダクトよりもね。プロダクトが完璧なものいいのができるんだけども、それまでどういうふうな形で作ってきたかって、そのプロセス重視で AI を使っていくと非常にいいものが身につくんじゃないかなっていうのは私の考え方なんですけどね。以上です。すいません。はい、ありがとうございます。山内先生、ありがとうございました。他にございますでしょうか。
今の時点では、もし、また最後にですね、またご質問とかありましたらば、あるいはチャットの方などにもね、お送りいただけたらとあ思います。とですね、途中から入った人で資料が送られてない人いますかね？チャットの方にですね、小針先生が、一番、最初にですね、全部で、7つファイルをですね、ちょっと今お送りあります。しますか、もう一回はね。い。これなんだ、一つしかできないのかな。あと今日の話はですね、論文でまとめたのもあるんですけども、論文形式でですね。で、それをまあ読んでいただくといろいろわかるのかなと思うんですけども。それからもう一つ、ダブルかもしれないんですけども。すいません、なんか。ありがとうございます、資はい。料も。はそれい。だけです。はい。すいません。どうもありがとうございました。なんか質問があれば。でもやっぱり戦いですよね。今一番やっぱ怖いのはね、あの、うちの家庭はね、私は AI 派使ってですけど、娘も一応博士は持ってるんですけども、絶対 AI 使わないんですよね。もっと書きゃ論文でも何も書けば便利だと思うんだけど、叶えもダメなんですね。で、家族はもう全員反対なんですよね。あんな AI がデジタルなんかやるなってことでね。で、孫もいいんですけども、孫にも、まあ iPad とかああいうの絶対触らせないですね。それよりも、ドロンコ遊びさせながらやらせるってことでね。だからやっぱ子供たちは将来ですね、AI でも何でもあんなのはもう検索するような感じで使えるわけですよね。だからあんまちっちゃいうちよりは、まあ自然のものに触れた方がいいような気がしますね。私もちょっとどっちかっていうとデジタル派なんでね、頭がちょっとボケててね、悪魔の申し子になっちゃってるようなところがあるのかなと思って。やっぱコンピューターアルゴリズムの AI とのね、コンピティション、本当に悪魔か、ね、どうかっていうこれからの戦いが始まるんじゃないかなと思いますよね。情報操作されてますからね。すいません。余計なこと言って。ありがとうございました。他にございますでしょうか？小針先生、ずっとお話しくださって休はい、憩とかお取りにならなくて。ワークショップに任せます。すいません。はい。ライアンさん。Yeah, thank you for coming today, and I really appreciate you, spending so much time for this workshop. Yeah. So the Kelvin-san, and the floor is yours. Yeah. Thank you, Okay. Obari-san. Before Kelvin is setting up, I thank you everyone for attending this show, and also thank you, Obari-san, for inviting us here. And right now, what we are going to show you is actually a product called Scribble. It's actually an AI writing product, and it will actually help on the improve the students' writing and also help the teachers to reduce the time of marking the student work. So I will pass it to Kelvin now to go through with you about scribble writing, and also we have actually prepared a list of trial account for teachers here to try. So if let's say at any point of time you got any question, you can just type inside the chat box. Okay, thank you. Kelvin, over to you. Okay, sure. Thank you. Give me a while. Let me just do some changes. Okay, Okay, so thanks for everyone. Let me share my screen and screen two. Let me share my sound too. Okay. So if everyone can see my screen, I think if you all understand my English, I try to speak slower. So I believe that this platform is called Scribble writing platform. So there is two parts. One part is called the Scribble writing platform, but if you notice over here, it's called Presto Learning. So Presto Learning will actually bring you to another area, which later part, if we have time, I will want to share with you very quickly, like in 5 to 10 minutes time, how this platform works for you in many ways. So, but before we want to start off there, I think that we have actually prepared trial accounts for you. So if you do not know your trial accounts, you can actually let us know. Then we will show it to you. So with that, your trial account, let me just show you. We have actually prepared the list. It's all inside here. So all the teachers, your name are
indicated here. So you have your ID, you have a login, and then definitely we provide you the link where you can actually log in to this platform. So just to share with you all some of the information, when you got your teacher's account, when you go in to do your trial and trying out, not to worry, because you are a teacher. When you assign an activity, or like you in the class, you give your students to do writing, you give them a topic. So you need them to write and then hand it back to you. So over here, if you have a teacher account, but then you doesn't have a student writing for you, then most likely you need to be the student to write it yourself to test out the AI capabilities. So this one is just an example. And all of you come in, when you log in, you will be in this class name called the LET workshop, because I put every one of you inside here so as not to confuse, and it'll be easier to navigate. So this first activity is just to show you that if you want to use and log in as a student, these are the student account that you can find inside here. Because I have many of you over here, 30, 40 over teachers over here inside here. Yeah, so I actually created 3 student account. So any student account you like to use is fine, no problem. Just you got to log out. Remember, you got to log out as a teacher and sign in the student account. So once I log out, I copy this ID and I copy the password, and then I log in as a student. I go to my activity. That means I go to the activity I personally created and I do it. Because the thing is, there is 40 over teachers. So it is a share account for the student. When you go in as a student, you may see different activities assigned to either of the 4 students. So you may not want to attempt the activities and allow other teachers who assign their own activities to use it. Okay, so this is some information that you can read over here. You can ignore this portion because I'm using an activity to provide an instruction for you. So if you need student account, please come in over to here. So just to show you how fast English writing will benefit you, I think just to briefly explain the platform. So Scribble writing platform is an AI-driven platform. What they do is actually they are supporting the teachers in terms of the technicalities like marking, feedback, grading. Okay. Then as for students, it provides instant feedback. So the thing is, you typically when the students apart from them trying to do their writing, even though they may be from university or from high school, but I believe that all the teachers over here are from high school. So you will also want your students to improve overall in their English and also in their writing. So that is where instant feedback by AI is good over here because they can provide instant support. So students at their own pace, when they have their computers, when they log in, okay, they can see immediate feedback from the AI itself. So then what does it mean for the teacher? Meaning leveraging AI, leveraging technology to help you to do this portion. Teachers no longer need to do the manual marking, spending so many hours giving a score. And apart from giving a score, underlining or letting them know how they can improve. So if we get the technology to do this manual work for us, what we need to do is to look at the information, the analytics, and digest how we can support our students further. Yeah. So with that, I want to show you that how you would it will look like when you have the demo account. Okay, so once you have a demo account, you log in. This is the main page. So I just want to do once more for you, show you the login page. Let me log out. So okay, you put in your own ID, and then you will just log in from here.
So once you go in, you will be able to see the main screen that is over here. This is, when you see this, you are in Scribble. When you click on here, it will on top, it will show you Presto Learning. Yeah. So to kick off, we always need to start off with an activity. So create from scratch from the blue pen, and then you start to type what kind of activity you like to have. So maybe I'll just use this as a topic. Okay. So the next thing is we have AI to support even further on generating instruction. So you may click on this and say that, okay, this is my tertiary level. It depends on their writing style. So whether you want a persuasive, a narrative, or recount, these are more very English specific if you want to select it. If not, a general essay will be good. Okay, we click go. And then the board will actually generate 3 different prompts for us on this consider impact on society and economy and individual opportunities. If not, you can also look at support your argument and evidence and examples. So it's pretty much similar, but what kind of style or information or instruction that you want to provide additional for your students. So that is how you can do it. And then of course you can say I want to attach an image. Let's say for example. Excuse me. Yes. So far, I would say that only the 12 people just logged in, So would you wait a little bit, Yeah, so Okay. will be coming in, Only so Yeah. the 12 I have seen that. So okay, just for 1 minute. So sorry to interrupt you. No problem. 今、チャットの方にですね、最新版の、Excel ファイルを送らせていただきまして、昨日、お入りいただいた方、本日お入りいただいた方、あと名字が被っている方はですね、同じ名字の方もいらっしゃいましたので、ファーストネームの方の名前の最初の、頭文字、イニシャルの方、入れさせていただいております。で、佐藤先生、加藤先生、あと安倍先生、あと原田先生は、2名いらしたんですけれども、お一人、原田先生のみちょっとファーストネームの方を入れさせていただいておりますので。Kelvin-san, this is a teacher's account or student account? This is a teacher's account. Oh, okay, good. Yeah. Yeah, so just now I was showing in my screen that if you go to the first activity, that is not an activity, but that is information telling them how to log in with a student account because I create, it is share for all the teachers. So I create 4 student account. They can randomly choose whichever student they want to log in with. I see. Yeah, okay, good. Thank you. Yeah. But for teachers, if you all are logging in, of course, I would like you all to also look at my presentation while you are trying out because that will be easier for you to understand as I walk you through. Yeah. So should I continue right now? Yes. どうですか？大丈夫ですかね？皆さん。なんか、生田さんから、生田先生からスクリボの URL を再送いただけますかって来てますね。Okay, just for 1 minute, would you wait? Yes, yes. 大林先生、すいません。ちょっとご説明くださったときに、席を外していまして、はいはい。ちょっとどこからログインをして、このワークショップのサイトに入るのかがわからないんですけど、ありがとうございます。はい。大丈夫ですね。はい、どうぞ。皆さん入られたんですかね？大丈夫ですかね？も
よろしいですかね。どうでしょう。まだお時間必要な先生いらっしゃいますでしょうか。よろしいでしょうか。Okay, I think you can go ahead. I'm sorry. Thank you so much for waiting for us. Yeah, no Could you do problem. it Thank you. again? Could you start all over again, Yeah. Oh, okay, can. Let me go back. Okay. Yeah. So, if you all have login, so you can see that what you are at the home page. Everyone, if you can, you will like to click on the first activity that is over here. Look here to access student account. So this is where I prepared information for everyone or all the teachers over here to choose any of the 4 student account that I created. Okay, so once you, let's say later part, when I show you how to create activity, once you create an activity for yourself, you log out as a teacher, and then you choose either one of the account, you log in, and then you do your own activities. The username and password is over here. So that is why right now I'm going to do an example to show you how you can do it. Let me get out of here. So the thing is, if I have not created an activity, my student will not receive anything. So I need to create an activity assigned to them, then they will be able to start their writing. So over here to kick off, you need to create an activity. So you come to activity, we'll zoom in for you. Activity, the pencil, create and assign from scratch. Once you come in over here, we just want to use a topic, call this one. Okay, let's say you want to assign a topic, discussion topic for your university students. This will be the usual topic, and then I'll click on the AI to generate instruction for me. So like I mentioned earlier on, in terms of writing style, if these are more for English writing, yeah. So if you are looking at English writing, you can choose, am I doing a reflection? Am I doing a persuasive, narrative, or informative? But if not, this is a general writing. You just select essay. Yeah, because like recount is more like is in the past. So when student doesn't write in a past tense, then the AI will actually penalize the student or flag out that it is a wrong, there is grammar mistakes because the student never write in a past tense. But if in a essay format, they will not take it as whether is it a past or a present. So they will base on whatever the students has actually typed in. And then you can see that the AI actually generate instruction over here. We have option 1, option 2, and option 3. So if I think that I like this, I can do this. I can type in more because I'm feel free to edit. I can even attach an image. Just now I capture an image. So all I need to do is just screenshot, I paste it in, I have an image. So this is whatever things that you think it is suitable for your students that you want to provide for them. Yeah. So these are just instruction. Then of course, when the AI look at this forward, education should be free. They generate instruction. They also generate keywords. Keywords help students to stay on topic. Yeah. So furthermore, all I need to do is just continue, put a comma, and then put another new word if I have more words for my students. So if you have extra keywords, you can fill it in yourself. And then how many words should you write? Let's say 508 paragraph. Then you are done. As a teacher, we are done over here. So we can assign the activities. If you are busy, you doing halfway, I can save as a draft, and then I can also save to my library. So for now, you want to save it as a library, meaning if you want to keep this template as a template, meaning you want to reuse it again. Yeah, but if not, you can just assign or save to draft if you are doing halfway. So this is usually the portion where teachers will need to do. But then because this is in a platform and we have AI supporting the students, so that's why we need to have, there are a few other criteria to set.
But usually, if you are familiar with the platform, it may take you about 1 to 2 weeks to better understand it. So I will encourage all the teachers to try out after this session. So next will be the second on student experience, because it's a AI platform. So student also get supported by AI. So you can, there is few areas. Co-write meaning I do not want student to do AI. I only want student to write by themselves. All I need to do is just to get their writing or their typing inside here, but I don't want to support them with AI. Yes, I can select a co-write experience for my student. Then the next one will be writing check and challenge. I will not encourage you all to use Scribbler because these are more for younger writers, students who are not very familiar with English. That's why they are using much more simpler words and to guide the students. So we will be talking about writing check and challenge over here. When I click on this, and I click on this, bottom doesn't change because it is the same thing. It's just that this is a challenge mode. They doesn't provide some suggestion in terms of grammar, spelling, and writing clarity issues. So over here, maybe more for English teacher, you will know that all these are mechanical writing skills. So this will be more for how I can help my students to improve in their grammar, spelling, vocab, topic coverage, cohesive, sentence, and writing clarity. So maybe if you think that in your university level, you may not need grammar, spelling, vocab, I can turn it off. If I only want topic coverage, information on topic feedback on topic coverage, on sentences, writing clarity, and cohesive, yes, then I'll turn it on. Yeah, so this is how it is being done. So I'll just turn on a few to later because I want to show you a demo. And then you can allow students from copy and paste or not copy and paste. So when I select this, meaning they have to type it in by themselves. Yeah. So I'll select this first. The bottom, you can explore it yourself because it's not really necessary. Okay. So planning, again, this is also more for essay writing per se. So I can use a writing plan, cause and effect, or like usually for English writing, we talk about PEW, okay, point, evidence, sample, explain, and link. Or you want to do a narrative, a persuasive essay, you can do that. When we select these are just templates to help your students to know how to do their writing better. So this will be more for a practice writing because I'm going to guide my students how you can do introduction, how you can do body, paragraph, and so on and so forth. But of course, I can also type in at the background. Student will also see if I want to give more instruction or help for them. Yes. Scaffold, you can choose. We don't have too much, but then I can even generate a scaffold based on the topic. Is education should be free. So I click on this. It will take a while for the scaffold to generate based on the topic. Okay, scaffold is generated. So education should be free. What kind of scaffold does it look like? Let me show you. Okay, so remember just now I put in education should be free, essay prompt, and so on and so forth. 5 words, 500 words a paragraph, keywords. Then it comes in with introduction, paragraph 1, paragraph 3, 2 and 3, and so on and so forth. They will break down and conclusion. This is very similar to the writing plan that I select earlier on. It's just that writing plan teachers you may have to put in yourself according to a certain format writing type of writing plan. Okay, so but over here scaffold is as such is very similar. So usually this is what a student will do when I assign to them. When they finish introduction, they can just check, okay, I've done all this information that is given to me to support me to write my introduction. When I've done my benefits of free education and these 2 points, I'll just check it. Yeah, so this is how
a student would be able to refer to. So this is additional support if you think that this is useful. So I want to move on to research. If you need, there is area for students to input their citations. If you are using a Harvard referencing format or modern language association format, you can select this and select how many numbers of citation that is required over here. But the thing is, when you select all these citations, they only the student only need to, like, let's say I take information from here, I just copy the link and paste it inside here. So the citations only require them to fill in the link that they do. But of course, there will be manual books that the student read. They want to put in information over there. Yeah. Okay, so we come to the third important point. So the first point area is topic. Second area is student experience. Third area is grading and feedback. These three things are very important. Yeah. So we can grade using a scribble score. We can also grade using a rubric. I will show you how to do a grading using a rubric later part, but because right now I don't have a rubric, so I will try to grade using the AI on these 7 key writing domains. And then we have something that is pretty interesting because we don't want to grade and give feedback just on mechanical writing, but we want to give feedback on their writing goals, on their writing itself. So let's say I want to help my students to improve in their text. I just select 3 ways to improve. Scaffold comparison feedback. That means if I have a scaffold, I can select this and evaluate the student essay against the scaffold to deliver constructive and actionable feedback. I have this is an overall feedback. I can even go to like vocab and say that the use of colloquial language. You know, it's common that sometimes students, they are watching TV, they learn some language or slang which shouldn't be used in the formal writing or proper writing. So that's why we want to pick out any colloquial language that is being used over here. And let's say genre and feedback, need for citations. Okay. Or supporting evidence, there is a lot, but then maximum we can select up to 5 because this is what we think that if more than 5, it will be too overwhelming of a feedback for the students. So that's why we provide max up to 5. So once this is done, we can go to assign. Not to worry because over here you all only have 1 class. So if in a real scenario you have multiple class, then you can select multiple classes that you want to assign to. And then I also can select specific student. Okay. Yeah. And then start date, due date, and the enforce date. So enforce date is when on this day, on this time, if I select this, after this timing, student no longer can do their activities. It's already late and then it's forced hand in. But if I didn't select this, after the due date, the student can still do their writing inside. Yeah. So I want to assign this activity. I want to save this library to show you. Save this library. I have not assigned it out. You can see it's blank here. But then I will go to library. Okay, I will show you how to get it here. So I have a library. I can edit. I can make a copy or I can assign it out to another class. So this is what we can do. Where to go to the library is over here. Library, manage activities. Or you come over here, activities, assign from library is the same thing. So I see that there is a teacher that is already assigned out how AI will benefit students. So this is very good, but I think you may have not assigned to any students. Let me see. If you have any questions, feel free to ask. Okay, let me see. Assign all students will have. Okay, it should not be a problem. Okay. Oh, there is no student inside here. Oh, for the teacher who actually log into the account and assign this, you need to select the students
or select the class. If you don't select the student will not show here. So you go in, there is 0 student. The student cannot see your activity also. So when you assign a successful activity, you will see there is this 4 student assigned or 2 student assigned. Yeah. So this you might need to redo and check it. Okay, so education should be free. So let me start off. I want to show you an example. Sorry, let me log in with a student account. So an example, I go in here. I will copy this student. Just a minute. Yeah, I'm going to log in with another account. So right now what I'm going to do is I'm going to log in with a student account. So remember I copy the student account ID and then the password. I log in. So right now I'm going in as a student. You see the black screen? I'm going in as a student. So this is what a student can see. Okay, I will put it over here. You can see that education should be free. How AI will benefit students is not started. Whatever I started as a student, it will be in progress. This is completed because this is my instruction to all the teachers. So I want to come in over here. Education should be free. Give me a while. What I'm doing here is just want to show you. I'm actually using AI to generate writing for me. I mean, because of demo purposes, we are not encouraging students to use ChatGPT or AI to generate chat for us. But for demo purposes, I'm going to show you in this way because it's faster for me. And if not, you will take a whole day. But apart from that, you never know. You know, your students will actually be copying and paste over here. But before that, let me go through. So when students come in here, they see the topic that you indicate, they see the keywords that you have given and also generate by the AI, the education, the instruction that is given, provided, and then remember the scaffold. I generate the scaffold for this. Yeah. So this is what we will do. So once student done the thing, they can just check if they want to. If not, they can take it as a reference. So over here, I just want to copy and paste. This will be disabled. Just a minute. Let me change the setting. Okay. Okay, I'm going to paste it in over here. I just want to show you what is the issues over here when there is example, there's errors. Okay. So I'm going to do a check. So what does the AI actually support the students? So immediately when students done their writing, if I turn on the AI writing check for them, so the AI will actually scan through, they even provide a score. But these are mechanical writing skills, I would say, because you can see why is it 63? Because there is spelling issues, there is keyword usage missing, there is so many other things that they can penalize the score from. But over here, this is more for students to do their own self-practice. If you want to actually grade them, by the time your students are familiar with the platform in how to use the AI and feedback, and then they learn and improve over there, you may want to give like a mock test or a writing assignment test that is much more serious, and then where you also want to use a rubric to guide them.
So over here, I want to show, yes, Excuse me, yes, Kevin. sir. What does Yes. the score, Scribble score 63 mean? What does it mean? Oh, 63 means Oh. that if it's always start off with 100. Everyone will get a 100 marks. So because the 63 is because they got spelling issue, spelling mistake, so minus 7 marks. They never use the keywords that is assigned to them, minus 10 marks. Yeah, And then missing word target. what I want to know is a sort of a basic score, the 63 in terms of script score. So what has it to do with other score, TOEIC or IELTS and whatever? What does it mean? This, How would you yeah, interpret that score? this Scribble score actually is more like I said, Scribble score usually is more for practice. It doesn't really mean something, because if a student scores 63 right now, I'm scoring 63 right now. If I go to the exam, it may not be 63, it may be 50, it may be 40. I will not know. But because this one is just to show to the student more on the reverse side, meaning it's not about 63, it's about you got minus 7 marks, you got minus 10 marks. How can you improve this to increase your score? But increase your score is just a digit to help student to visualize that I can improve from 63 to 90. So that is a 27 marks difference. So translate it into an actual exam. If I can increase by 27 marks, meaning I cleared all my spelling issues or keyword usage when I'm doing my training and practices, then I will be more careful. I will need to make sure that I use all my keyword usage, because this may be an area that the teacher may minus marks from me. So that is why it eliminates a lot of mistakes that students will make in the actual exam. So Okay, I got the it. Thank score you. over Yeah. here, yes, doesn't really mean a lot of things. Yeah, it only means that how much, we usually use this to calculate how much student improve from the original score before they use the AI. When they use the AI and then they improve to 99, for example, that means the students are learning something and they went up to 99. But the next writing is also important. Next writing, when students do their first writing and their score, let's say, go up to 80, that means the student actually learned something along in the previous lesson. They know that, oh, I should not miss my keyword usage. I should not miss some writing targets like 500 words and all these things. I should be writing a bit more and not less. So these are the things that is being trained over here, that the student will need to know, oh, I shouldn't miss this, I should do this or do that. So that's why they will try to, then their score will actually improve over time. Yeah. So coming back to this one, I just want showing you that when we are doing the writing check or the challenge, this is the difference. It will show to the student the spelling suggestion. You straight away underline. This is typically how a teacher would do, like they will just underline. So for a student, if I select writing check, I can change it. Okay. Let me just keep on changing. But remember, just now I have this challenge mode. The challenge mode is it will underline, but this whole thing doesn't pop up. It doesn't provide any suggestion. They will just say that you have to find the correct spelling yourself. You will not be given any suggestion. Okay. So let me just finish this one and then okay, suggestion. I'm done and then I'm good to go. So I just want to show you another one, which is sentencing. Because like I said, it is too mechanical in terms of writing. We want to look into something that will help the students in their structure of their paragraph, for example. So let's go to improve sentences. Improve sentences, though it will still tell the student you have simple sentences, complex sentences, compound complex, and even compound sentences. Yes, it doesn't matter, but at the end of the day, it provides information on this run-on sentence. Click on this. Okay, let me one more time. Let me refresh. Okay.
the first one and the sentence fragment, okay, I think I accidentally click it. Okay, so over here you can see point 1 is over here. Sentence contain 2 independent clauses joined by however without proper pronunciation. So they even provide a suggestion. And then item 2, they will actually highlight the issues, how the students can improve, and then they provide a suggestion. So this is under a run-on sentence. And then a sentence fragment is over here, and then adjoining simple sentences. So they are saying that you can actually combine 2 sentences with this. So instead of doing this, because you have too much simple sentences, which is again proven by highlighting this, these are all simple sentences. Yeah. So they provide better understanding for students to help them to improve. Yeah. So this would be the way. And one other thing is I can actually have a reader. Usually for students, I can get them to play back. Education is the foundation upon which So if it's too fast, I just need to slow it down. Okay, I'll just play the normal speed because slow down is very not so nice. Individuals, So I will better to use a societies, and nations are built. It is the key to unlocking the potential of. So sometimes this will benefit the students by listening to their own writing. But apart from that, I just want to share with you that we have a Japanese translation if it is required, but if not, then it's fine. Okay, so this is something that they can do. I can play back, but it may not be accurate because we are eventually still an English writing. 教育は個人、社会、国家が築かれるための基盤です。これは個人の可能性を解き放ち、批判的思考。So this is a reader where it can be accessed by the student. Yeah. So next thing, students have citations. Let me just go to random citations. Okay. What is this? Okay, let me just. Okay, I'll just cite or add a book item manually. So this is how the citation will do. So once this is done, yeah. Okay. So let me check one more time. Okay. So I'll exit. Usually student will hand in. So let me just take it as I'll exit this. Let me go back to the teacher's account. So right now I'm back to the teacher's account in blue color. So I have students already in progress. So I'm going to go in. I'm able to see all my student writing. Okay. And I can look at the citations that is my student put in. And then I want to go to, because just now we have students who already done the feedback and support by the AI, right? So I want to go to look at history because I want to know what did my student do to improve in their that is supported by the AI. So this is the important thing about show scoring history, because just like what Obari-san mentioned, so 63 doesn't mean anything, but it means a lot when a student improve through the help of AI for 7 marks, from 63 to 70, because that is where I want to monitor, would my students still get the same score or they will improve over time? Because if they improve over time with another topic, meaning that they actually got benefited by the AI by knowing, oh, I have all these mistakes or careless mistakes or sentence structure that I'm working on with. Yeah. So the score is not the focus, but it's the score, the gap of the score. Yeah. Then let me go back to feedback. Teachers, you are able to see more. I can see everything like topic coverage, vocab. Just now it's not shown in the student account because I choose to turn it off. I also have AI writing detection. So when you click on this, what does it mean? The AI will actually check whether the probability, whether is it written by AI. Of course, I generate through the Meta AI. Okay,
So that is how AI is being detected. But student, no, again, like I say, students are very tech savvy nowadays. They may write paragraph 1 by themselves. They may use paragraph 2, 3, and 4 to get the AI to generate for them. And then they change a bit. So the percentage may different. Sometimes you may see paragraph 1 percentage at 10%. Paragraph 2, 3, 4 is at 60, 70%. But 60, 70%, are they still getting AI to write? I would say generally 80% to 90% of the chance the student are using AI to write and then they rewrite again. So that's why it will go up to 60%. Yeah. So this is just an indicator for the teachers over here. So with that, I can also print out report. So I can print like there's a lot of radio buttons. I want to go summary or I want to go detail. Let me say detail. I select everything. This is what a detail will show. The score, the issues, why you get 70, and then question, subject, workshop, student writing, citations, reference, summary by the AI, grammar, vocab, keywords, cohesive sentence, and then feedback paragraph by paragraph. They will tell you capitalization, this is something that you didn't do. There's an error. They will tell you all the information that you need. It's all over here. A very detailed report. And then they will say also even highlight that you use the AI Scribble to help you fix spelling issues. It's all shown over here. I can download it and then send it to my students in the class. Yeah. So this is typically how it can be done. So I also want to show you that I can force all the students, because if there's a due date, I can get all my students to hand in. I don't want them to write anymore. I can force them to hand in, or I can also hand it back to the student. Hand it all back and something like that. Okay. So let me go out. Right now, I want to show you the other portion is that if you have a rubric, I think university, most of the time, you all may have your own rubric to grade your students. So rubric is important. Like I say, just now, the Scribble score is more for helping students to improve their practice, writing practice. But when it comes to a rubric, you really want to grade them. You want to see their standard, where are they? So in order to put a rubric, you got to go to menu, manage rubric, menu, manage rubric. So when I come in, for any of the teachers over here, you will see blank. You can go to public rubrics. This is all the rubrics that we have trained. We have put it inside here for anyone who can access this platform. So whether I have Hong Kong, I have Taiwan, because we have many people in the many schools in the world who are using it. But if you want a generic IELTS, TOEIC, creative writing, or even TOEFL, you can choose anyone over here. So how to choose it is like, let's say I want this TOEFL integrated writing rubric. All I need to do is just copy to my rubrics, and it's inside here. So I can use it. Let's say if you have your own rubric, for example, you can upload a PDF. Okay, it's not necessarily need to be in PDF, but let me show you using PDF, how fast it will be, a rubric sample from one university. You just got to wait for it. Let you wait for 1 or 2 minutes, and then it will be done. Usually it's about a minute. Yeah. This is very important again, because school uses rubric. So you when you are here, you may want to try out the rubric. You see my rubric is ready. Click here to preview and edit. So I can see this personal statement evaluation rubric. So I'll just put my name, Kelvin. Okay, this is my rubric. This is my all these things. I just want to save the info, and I want to open up the rubric to show you. Okay. Just a minute. Okay. Okay. So you can see over here,
the AI, the rubric, when I add in with a PDF, they actually copy and make it into the template for us. Because if we create it manually, it will take a lot of time. But if we use this method, it is so fast for us. Content and ideas, organization structure, grammar and vocab, clarity and engagement, overall score. So the AI will actually read it. Okay. So I go into individual. Let's say I edit. What do I see? Vague or unclear, 2 points. Over here, lack, somewhat clear but lack depth and specific examples, mostly clear vision and goals with detailed, clearly defines personal vision and values. It's all over here. Content, excellent, good, developing, improve, needs improvement. But one thing the AI or the image recognition make it wrong over here is I actually want a minimum score of 2. So we have to check. As a teacher, we always have to check. But do we help to reduce your workload? Yes, we already reduce it because you don't have to type it. All I need to do is just save. And then that's all. And then let's coming back to this. Needs improvement, overall score. Yeah, so this is not necessary. So I should go to criteria. And then I will need to delete this. Then I'll have this. Because the AI will not know what do you want. Everything is based on this. They will scan in, then I will edit. Okay. So once this is done, I will save the rubric, and then it becomes my rubric. I have this over here. If you say, I don't have anything you want to create from scratch, you can, but this is very manual. Okay. Then once you're done with this, you still got to go to criteria, add the criterion, and then expand it one by one. So this is something that is very tedious, which we do not need to go through this. Yeah, so I'll delete. Okay, the other one, let's say if you have in an Excel format. I also have it in an Excel format. Okay, where is it? Just a minute. Okay, I'm opening one. I have this creative writing. So I'm going to copy it and paste it here. So once this is done, I'll just use this rubric. Okay, criteria. A new rubric. Okay, let me see whether did I do it correctly. Okay, wrong. Sorry, let me do it again. Okay, I need to transpose. Yep, and use this rubric. Okay, so you can see my criteria is all out. So I can test it. You can see, of course, I think I have done something wrong. So I can go into edit and all these things. I think it will take a while for the whole thing to transpose because there is a lot of information. I click too fast. So it will take some time for them to actually put it in properly. But anyway, you'll get the idea how we can use it very fast, very quickly using a PDF and Excel word. Yeah. How come the length of each paragraph of student writing sample is very short? How do you score the sentence?
So let's get back to the activity. I'm sorry for taking a bit of time over here because I just want the teachers over here to understand how do we set the activities. So I can edit the activity because in short of time, I don't want to create a new one, but I want to go to grading and feedback. And then right now I want to turn off this auto score. I want to grade with this. Okay, so save and continue. Save and exit. So what does it mean that when I use it, even though it's like halfway, I can also edit it. It doesn't matter. It will not remove all my student writing. So it just replaces just now the score that is given by the AI. So the 70 will be gone because now it's being replaced by a rubric. So if I want to grade with a rubric, imagine this is a new activity, is another topic. You do the same thing, but then you attach a rubric inside here. So open rubric. We have all these things earlier on, and then I want to grade using the AI first. So when the AI, they will actually based on the rubric description, and then they will provide a strength in this category, why the AI grade the student for good, and then the explanation of the score and how to improve. Let's say if you don't agree with it, you don't agree that the AI should give a 4, you want to give only 3, you can change it. But your feedback over here, which is given by AI, will not change. So it is not relevant. Then you may want to delete it. Yeah. Okay, when I save the score, it's done. So this is what a student will be able to see, 15 out of 20. And then under teacher's feedback, okay, I want to show you, just now, these are the things that I go through. In teacher's feedback, we have the rubric feedback. This is what the AI you have graded. The first part is with AI, and then all the things, the feedback that is given by the AI. Yeah. So let me come out one more time. I think my writing activity, writings. Okay. Yeah. So my 3 ways to improve skillful feedback and presentations. Why I'm going in and out because the settings is I think accidentally gone. So over here I have this feedback. Remember just now I have this writing goals feedback is that apart from mechanical feedback that is done by the AI, we also want to give student overall feedback in terms of their writing. So what is the three ways to improve in your writing? So firstly, you need to increase your essay writing count. Then address disadvantages, improve transition. These are all generated by the AI. You can also type it in yourself. Okay, additional things that you want to comment, add on. And then the need for citations. So we found no issues in need for citations, meaning the student did do their citation, so there is no negative feedback or feedback for the students. So then this is how it is. I want to go back to the student just to show you the example. Right now, I'm back to the students. Let me do a refresh. I click it in. Because teachers provided feedback. Teachers, the student will need to go in to look at their feedback. You can see that just now I was inside here, I was using the rubric grading, the scribble score, but now it's under a rubric grading. So what is the criteria of the rubric? I can view the rubric over here. Okay, because this is what the teacher gave me. Okay, but let me go back here and then go to teacher's feedback. So I can see rubric feedback. The student will think that this is a feedback from the teachers. And again, writing goals. There's nothing over here, but you can see just now I select these two as a teacher, meaning teacher actually mark and provide a feedback on 3 ways to improve and need for citation. But because I didn't click on this, when I click on this one, the AI will say teachers has not given you feedback about this writing goal yet. Okay, so I should click on this. Then this is what the AI actually or the teachers actually feedback for me on my writing.
Yeah, need for citations. There's nothing. Yeah, because I've actually done my citations already. Yeah. Okay. So is there any questions from anyone over here? Let me know if there's any questions. If not, I want to show you one more let me okay. If not, I want to show you one more before we quickly move on to Presto. Because could yes. you look at the chat? There are two questions I think Professor Yasuda raised, Oh, okay. Yeah. How come the length of each paragraph of student writing sample is very short? What do you mean? Student sample? Student writing sample. How do you score the? Okay, so in terms of improved sentences, right? Coming back to this simple sentences that this is short. These are actually based on a criteria that is actually run at the back end, which is predefined that in terms of English writing, this will be considered as a simple sentences. Yeah, and then how do you score the number of sentences error and error free to assess improvement? Okay, so because this is a boundary set by English teacher, so this like I say the score is always for training or practice purposes. It may not be, you may not agree that, like let's say just now in terms of the spelling, for example, using that as an explanation, they say that if you have the back-end criteria that is being set is that if I detect more than 10 spelling mistakes, I will minus 10 marks. If I detect more than 20 spelling mistakes, I will minus 20 marks. This is just a generic criteria that's set behind it. So that when the students actually clear less than 10 spelling mistakes, it will consider as 100%. There's no minus mark over here. So this is how boundaries are being set. So when they have actually improved based on the detection that, okay, you have a run-on sentences or sentence fragments, if the student choose to revise and rewrite it, and then if this sentence fragment is gone, the score will also increase because it doesn't fall into the criteria of minusing any marks. So how do you access the coherence and logical flow? Use of connectives and punctuation, but important in basic writing. I will not be able to answer you on this portion because I'm not a teacher in training. So maybe you can if you have further questions, you can write in to us. Then I will get teachers who are actually using this to reply and look into your questions. Then I can reply you on behalf of that. Yeah. Thank you, Yasuda-san. Okay. Yes. Yesterday when I was talking to you, you demonstrated sort of a handwritten stuff. Yes, that is what I'm going to show Could you you. demonstrate that stuff, Okay, so I'm going take a to, picture of the handwritten and then put it into the scribble, Okay, sure. Yeah. So same thing, let's take it as all these are blank, okay? I'm going to delete this, okay? This is blank. Okay, I just got assigned to a new topic, okay? So I need to click on this one, handwriting, and then I will select upload. So the thing is, in this trial account, I've actually turned on this handwriting OCR technology inside here for all of you. So what they do is, you can, after handwriting, you take a photo, you save it into your computer, okay? Whether is it a JPEG, an image file, or a PDF, it doesn't matter. So you just need to click select file,
Okay, I want to go to sample handwriting. I want to show you an example. This is how this is being done. We actually use this for many schools, in fact, because it is important for students to have handwriting, usually for junior schools and senior schools, where at their age, the teacher will encourage them to write manually, okay, instead of handwriting. So we actually rely on this optical technology. This is not new technology anyway, but this technology doesn't give you 100% accuracy. But the thing is, the accuracy is at least 90 to 95%. I want to show you the example of what I've loaded in. Cursive, this is 95% accuracy. It is time for the government to do something about this. Then we have the next portion. Oh, this is a bit small. I can't show you well. Several school systems. So this is the handwriting. It is also captured pretty much very well. Okay, you can see that textbook over here, students don't forget everything that they learn. They have a nice tool. They have a point. So you can see this is not able to recognize, but then yeah, this is what will be done. Because they thought that the tool is under a point. So that's why they come up with this word. They doesn't automatically change your word. It is word to word by word. So the optical reader doesn't change. The AI doesn't change on behalf of them. So sometimes there are teachers who are asking that if I, as a student, when I put it in, I'm using a ChatGPT or a Gemini or any LLM, they will actually auto-correct. Yeah, they will auto-correct for the students. And then that is where the student doesn't learn anything. Over here in scribble writing is precisely the point that we doesn't want AI to support them 100%. We want them to learn. We want them to recognize their mistakes. And that is why we only do an optical read in for them, and then we turn on the AI for them to provide a feedback so that they can learn what are the things that they need to improve on. Yeah. Okay, so this is handwriting. So same thing again, once I hand it in, okay, it will be off topic already, but let me show you in a teacher. Let me go back in to regrade it again. Okay, let me open the rubric and I can actually regrade using AI. So the score most likely will drop to 5. You can see, because it is not about education should be free. It's like some other writings that I've actually put in. So there'll be a lot of things. And then even, let's say, the 3 ways to improve, when I click on this, I refresh, it will not be 451. And then all these things will change also. Okay, so that does not address the assigned topic about the advantage and disadvantage of making education free. You can see it understands. The AI actually reads everything, reads your topic, your instruction, and given to the students, and even the keywords, and that's why they try to match. Why this is not the same anymore? Yeah. So scaffold comparison for anyway, I'm just clicking. So it does not address the same topic. Yeah. So that's the thing. Okay, so this is how writing check, scribble writing is for you. We have a lot of reports. Like we can go to dashboard. You can actually generate class writing analysis and even growth monitoring report. These are all the things that you can generate report to gain insights. If you usually prefer to get your students evaluate each other, you can set up a peer review. So we have a peer review over here where they will automatically random pair the student. Means when I switch on yes, this Dachi will actually review Sora. But both of them need to hand in their work before they can do a review.
And then do I want to enable marking? Do I want to anonymous so that they don't see who are the students who is grading them? What kind of instruction that I want to give to my students? I got a few samples like, okay, how does the writer supports the thesis? How does your classmate? Okay, also can. So this is how it goes. When I save it, it started. Okay, but when I do this, I stop. I don't want to do any feedback for peer review for my students. Okay, I'll just turn it off. Yeah. So this is how this is being done. So any questions before I quickly proceed to Presto Learning? I think that I've almost overrun my time of an hour, 30 minutes. So if there's no, but I think that it's good that you're trying out as a teacher, doing it. Yeah, just teachers don't delete the account because I see someone is inside there. Yeah, Sora, but it's okay. Just don't delete this so that you all will be able to see the login password for student. Yeah. So let me go to Presto Learning. Over here, I click on this, I move on to here. I just want to show you an example. These are some of my activities that you can create by yourself. So an example, speaking format, okay? I want to show you what did I do, okay? I can actually, a speaking example is more for students to improve in their pronunciation. And then I have a different score format. So I can percentage, I can CFR, I can choose SIELTS. So I have a few. I just want to show you how it works. So let me preview. So this is what it will look. If I assign it out to my students in their mobile or tablet or computer, mobile and tablet, it will look perfectly similar, fit in the frame. So students look at this and then they will start do their recording. This is a scripted speaking. In a windowless lab at the University of Galway in Ireland, there is a fish tank containing an extraordinary creature. So this is the score that is given by private. So PTE. So this is a score based on PTE. So they will show you, okay, this is my transcript, this is the pronunciation, and this is the fluency, and then the vocab. So pronunciation is important because we want students to know what are the pronunciation that you weak in. For me, I think I did pretty well. So left Galway is the word that I'm not pronouncing it better. I can play back and listen. In a windowless lab at the University of Galway, I can correct the pronunciation. In a windowless lab at the University of Galway in Ireland. So I think not everything is perfect in our platform. So sometimes the AI speaker may sound a bit too robotic over here. Yeah, but it doesn't matter. So this is the thing. So let me try out the next one with CFR. In a windowless lab at the University of Galway in Ireland, there's a fish tank containing an extraordinary creature. So just to prove to you that if I select the different score, it will actually come out with different. This is under CFR. So this is the thing. I think I speak badly over here for this round. So I have more red. Yeah. Fluency. Okay. So this is what we can do in a scripted speaking. So let's say, what can we do other than scripted speaking? I can do, this is just another sample, TOEIC speaking sample, but I'm not going to go through this, but I'm going to go through what is behind the unscripted speaking. So I can actually attach an image, I can put a video, and then I will attach this activity as a recording for my students to capture their voice recording. So after I view a video, I can do a summary of what I seen in the video, or I look at this image, I can describe what I see in the image. There is 5 students in the discussion room. Most likely they are doing the project, and I see all of them have their laptops with them, and 2 of the students are having their headphones on.
So generating the score. So this is why we call it unscripted, is because this is not something that we script for our students. Students, what they see, and they speak out their mind. So that is where we have pronunciation, we have fluency, we have grammar. Just now there is no grammar because students may say with bad grammar, so they will give a score for the grammar also. They will give a vocab too. So it's the same thing. It's just that we put it in a different way. And this is not just about pronunciation. This is more like practice in terms of watching a video, listening, or looking at an image. So all these things is editable, or you would create by yourself. How do we create this? It's just like, okay, for this one, it is as simple as there is a lot of tools. So we just come in here and say that, okay, I want a scripted speaking. So this is how we do. We copy and paste the text, we select what kind of format that we want, and then that's it. We are done with it. Okay. So the other one difference will be, let's say unscripted speaking. Same thing, I go to choose unscripted speaking. It'll pop up for me. So remember just now I still have this image. I'll just want to copy. All I need to do is just paste in here and then ask them to describe. If this is an image. If you want to put in a video, then you may want to put in a video, insert a video link or something like that. Yeah. So the thing is, you have to maybe give some writing, like describe what you see in this image, or describe what you watch in the video, and then you want to provide instruction or not, it's up to you. Or you want to mark using AI or you do not want to mark using AI. Like just now you saw the score generating. If I choose, if I wanted only my student recording, but I do not want AI to mark for them, I don't turn this on, I just off it. Yeah, and then I can choose. You see, I have percentage, I have IELTS, TOEFL, Duolingo, PTE, or PET. Yeah, so I have so many things. But the important thing over here is the keywords. Why? Because if I'm looking for an image, okay, let me scroll down for you. I need to have keywords like computers, laptops, office, discussion. Why? Because same thing in the oral. What do? We try to spot for keywords that the student spoke, so that we can provide a score. Yeah, so that is how we do for unscripted speaking. So let me just remove this. Okay, let me go back. I also have some other things like how can we, apart from doing it manually, right? So you can see doing it manually is like I got to create with a topic first. Then I'll start adding in like, okay, I want to add an image, I want to add a video, and then I want to add a flashcard, I want to add a scripted speaking. So when you see this, these are all very manual. But a manual sometimes is to, for teachers over here, you just need to know how much activity tools that you can rely on, but not really manually creating yourself. So let me get out from here and then show you how to use the AI to do it. So over here, I have this things I want to show you how to go about doing it. That's why just now I have prepared it. So let's say I want to do the story of this, I think it's more common, easy to understand. I can rely on Scriptbot GPT. What I'm going to show you right now is that in this platform, you can do listening, reading, speaking, and short writing to improve your students' proficiency, or to help them, or to assign out activities like homework, for example. But you can also lead them from point to point. Let's say right now, I want to create this the story of Momotaro for students to do some practices even before they went on to do a writing. So I want to build a lesson, okay, with that. So the story of Momotaro, okay. Then same thing. Okay, so I want how many subtopics? I want to put 3 subtopics, and then I'll let it generate. I don't want a questions. Okay, I just want my student.
Okay, I'm just using this story for example. It may be some other research, some information that you have that you want them to generate for you. So these are all the sources that they base on, okay, that come up with the origin and symbolic meaning, okay, for this. Then journey and companions, what they do, legacy and cultural impact, what they do. So if this is something that is generated by the AI and you find that this is good enough to help your students, then keep it this way, because I want to generate some training for them. So maybe if this is not something that I want to show my student in terms of the sources, okay, I can remove it. Okay. Then I can put, say, please read it and understand about the whole story. Okay. So this is what I wanted to give it to my students. Okay. Then I will assign it to the class. So once this is done, I will just click assign activity. I'll go to class, I'll assign to whichever class that I want. So my class is lab workshop. Okay, all my students. If I want specific students, I can. But if not, I want to all assign it out. All the students in the class will be able to see it. Or I can get my students to take a screenshot of the QR code and then go in, log in and go in by themselves. Yeah. So once this is done, student will be able to do it. So let's say right now, the student done reading the story of this example. Okay, read the story of Momotaro, and then look at this, reading this, and read this, student done, completed. We can track their activities because when I assign it out, I go to assign to class, I go to view assign progress. Because right now it's 0 because no one actually go in. When students go in to read, it will show me the progress. Every page that they scroll through, it will be tracked. Yeah. So then, let's say after I do finish the story of Momotaro, actually I want to do further. I want to look at the moral and of the story of Momotaro. I can get the AI to generate again. This will look like this. It will look like this. Okay, so same thing, they always give citations. If I really don't want the citations, I just delete it, it's fine. And then now it is the same thing on the story of Momotaro, but then it is the moral of the story. So the importance of teamwork and collaboration. And then why I want to do it with MCQ or closed passage, it doesn't matter. Because this is more like, because earlier on when I assign one activity, that is just a background understanding of the story of Momotaro. But now I wanted a lesson on the moral of the story of this. So that is why when students do finish the reading, I give them some quizzes to test them. And all these quizzes are generated by AI. They will based on all the information over here. They will generate. So they see what are the unique skill possessed by the animal that complement Momotaro's strength and this one. So the dog bite, the monkey's agility, and the pigeon sharp vision. There's over here. Each animal possesses unique skill and sharp vision. So this is the answer that they will be able to find inside from there. Okay, so these are all actually pretty simple questions and answer. It's just to help the students to move on with the lesson. Okay, so we give them reading, we give them a focus in terms of the moral of the story, and then they do all the activities. Okay, if I do it, if I get it wrong, it will be like that. If I get it right, you will confetti, and then they'll have a score. So a score, the teachers will be able to see in the dashboard. So right now, what can I do further with this is that under the story of Momotaro, okay. So I can, right now, if my students already done enough, I want them to move them into a writing task. What is the prompt, okay? Or you can give me a topic. Story of what? Okay, give me a while. Let me answer this. I forgot. What's the model? Let me copy this.
So I'm going to use AI to, because this could be things that leads to writing. So what I want to do another area now is that to show that now I want to push my student into writing on the moral of the story. So this one. And then how many words do you want your student to write? Similar to just now what we did, 500 words, for example. I can choose 800 words, I can choose 900 words, it doesn't matter. 300 words is fine also, 8 paragraph. Then what grade? Say 12. Then what kind of writing? This is informative. Okay, then I'll choose informative. Do I want co-write? Do I want AI feedback? Okay, then I'll select this. And then do you want to generate interactive scaffold? Okay, no, this time I do not want to generate any scaffold. So it gets students to immediately look at this. Time to write, moral of the story. Okay, let me put it back again. I think I accidentally missed the good part. Okay, so let me do it again. Okay, what do I want is I want this thing, scaffold, because this is I want to create as a short lesson, again a side lesson for my students to do a pre-writing. So what they do, you can see that right now the AI is generating very fast over here. So this is something that you can leverage the AI to do for you. So same thing, the keywords they auto-generate with instruction. Okay, so phrases you can use, they actually help the students. So I'm going to do a student preview. So phrases you can use that you might like to use in the writing because they have none, but then as a teacher you can put it in or you can delete this page and then plan your writing, because this is how we train the students to do with a scaffold format. Then they will start with the introduction. Students can actually do this as an activity. Okay, they can fill in and all these things, then topic, and then climax, and then so and so forth. So this is what the student can do. Yeah, and I think topic seems like it runs away. I got to push it back to yeah, and then topic should be the first one, and then phrases you can use is not useful over here. Then keywords, okay. So sub introduction, climax, resolution, come to write, and then the moral story. So this is what we do as a student when we assign this activity out. Okay, they will do all these things. They are not able to write yet until when they finish this portion. So I'll assign this activity. Okay. Okay, close. So let me assign it out. And just now I'm back to the student. Let me come out from here. Student will see all the activities that is assigned, but you see it will be shown in the different method. If you can see that this is under Scribble, this is under Presto Learning, what students do is they go to this one, story, okay, read, understand, done. Okay, this is what we do. And then what is the moral story? Okay, activity card. It's the same thing. It's just that I can pre-do activities over here. Okay. Then come to write. Okay, I'll start writing. So this is safe. When I do this, okay. Let me go on to just exit. I also have Presto. I should actually go to Presto instead to do the activities. Like I just click in, go in here because you can see that I've already filled it in over here. Then by right, students will see this when they start writing. With that, right, they can do on a mobile phone. But with that, if they want to start writing, they click on this, it automatically push them into just now over here. Then student will start writing. Okay, I want to start writing, and then I want to refer back just now in terms of the introduction that I put in, I will start typing and then do my copy
what I've actually write it in because it helps students to keep track of what they do in their work. Yeah. So this is how Presto Learning and Scribble can combine together, and yet it can be a separate one. So when the students look at, let's say, just now this story of Momotaro, if that is over there, so I'll see history. I have this. Okay. So let me come back finally, go back to the teacher's account. Yeah. So I want to go to assign class because I want to see who have actually done it. So remember, I go to view activity. I'll see one has completed and actually the one is in Singapore. Yeah. I can open activity, but check student answer. There is no answer over here. So there is no thing that we need to, the teacher need to grade. But let's say this one, I want to view activity progress. So progress is in 100, but check student answer. Or because there is again no answer. Question 1, introduce. So this is student notes. Yeah, you input student notes. So you keep tracks of everything. So if this is a MCQ, just now, like I said, if I do as a student on the MCQ, then they will actually show me. Yeah. So one of the good things is, let's say for all the teachers over here, if you want something, you can actually assign the activity. You can test it out with your students if you want. You create the activity, assign and allow guests, but you want to ask them for a name so that you know who are your students that actually do this. This is anyone that doesn't have an account, they can do this. So you can say that this is for my MCE school. Okay, for example, I'm in MCE. So once I assign this out, I need to save this QR code because with this QR code, anyone who use their mobile phone and scan the QR code can do this particular activity, just one activity only, even without a login. So even if anyone inside here right now, if you see this QR code, you can try it out. You will be able to see someone is doing it. Yeah. So when you go in there, you will see that there is sign in as guest. Okay, what I'm doing is because I'm using a phone to do the activity. Okay, I'm going to show you what is happening. Okay, I've assigned out to my own school, which the student doesn't have an account. Okay, and then I want to show you my things. Okay, now it's good enough. I want to activity progress. I have one open, which is me again. Okay, I lock it in as a guest. And then you can see that score 3/8, progress 100%. I want to open the activity or I want to check the student answer instead. So what is the student answer? So students select this one, wrong, because the answer is this. And then my question 2, select this, student get correct, 1 mark. Student also get 1 mark, correct, 0 mark because select wrong. This is the answer that I selected, but this is the correct answer. And then question 7, I just move on along. And then question 8, no data, meaning student haven't answered it. So let me answer this and then I'll finish it. I can always go back because if students are still doing it, then it will take a while for them to refresh within a few seconds, but you need to click on refresh. Now I just done it. You can see question 8, I got the answer correct. Yeah, but if I don't want to go in detail, I just want to see overall, okay, the score, I can do so. If a student do halfway and then they lock out, they will be at 50%. If they do like 4 questions and then they never read the second part and then they lock out, I will see it's like 50%. Yeah, so this is how we can see. Yeah, if it's anyone done in Japan, then it will definitely reflect in the country Japan. Yeah, so this is how we can do what we can do. So any questions? I hope that today's session will be fruitful when you're using the demo account or the trial account. So
you can go to, importantly, scribble writing is how you can create the activity. And apart from that, the rubrics, okay? And apart from rubrics, how you create the activity is also very important over here, like the topic, student experience, grading and feedback, and this writing goals. If you find that this is good, yeah, you can do it, and please assign with the class and student inside so that the student will be able to do it. Yeah. Okay. Any questions? If not, thank you so much. Thank you so much, Kevin, for a long time, and please thank you so much for explaining in details. So, is there any question, 何かご質問とかございますでしょうか？チャットでも直接でも結構でございますが。Okay, how long could we use this account? Kelvin, how long could we use this account? The trial Oh, account is yeah. open for 3 weeks. Okay, yeah. So if there's a need, if teachers here want to extend it, you can just email me. I have already written my email in the chat box. Okay. And at any point, if any of the teachers accessing this platform, right, if you got any question, also can email me, or you need a training, another training session together with your other teachers, you can also email me. Okay, thank you. ライアンさんの方からですね、もしご質問がある場合は、チャットの方にイメールアドレスも書いてくださってますので、直接お聞きいただけたらと思います。Thank you so much for letting us know your email address, Mr. Ryan. Thank you. もし他に何かご質問とかございますでしょうか？中井で本当細かくいろいろご説明いただきまして、皆様お付き合い最後までね、ありがとうございました。小針先生、何か他にございますでしょうか？やっぱり英語で聞くとね、難しいですよね。これ、使うというか、使い慣れるまでにね。だから、システムそのものは素晴らしいと思うんですよね。だから、これをもっと簡単にどうやって使うのかなってのは、日本語かなんかあればね、非常にいいなと思って、私も今ね、ストラグルしながらやってるんですけどね。システムそのものは決して悪くないと思うんですよね。非常にね。本当に。そうですね。ルブリックもね、非常に、はい。詳細にいろいろ対応していただいていて、本当発音とかもね、聞けたり、本当に、もう素晴らしいと思いこれ、ました。リーディングストーリーとかね、いろいろできて、それで評はい。価できるっていうのはいいですよね。あと、写真に撮って、こう、すぐね。ハンドライティングね、はい、素晴らえしかったです。ありがとうございます。他に、何か小針先生のご質問でも何でも結構ですけど、他にございますでしょうか？よろしいでしょうか？はい。ではじゃあ、本当に、皆様長い間ありがとうございました。小針先生も本当にご丁寧にご準備いただきまして、もう、ありがとうございましありた。こういうがとうござい機会を与えてくださってます。感謝いたします。どうとんでもも、ございません。そうです。こちらありがとうございましこそ、あた。ケりがとうルビンさん、ございます。ライアンさん、Yeah, Thank you yeah. very much. Yeah, I'll be in touch Thank soon. you. Yeah. Thank Thank you you. so much. Thank Everyone, you. Thank you. again. Appreciate it. ありがとうございます。下山先生、下山先生何かございませんかなんで。下すいません。山先生いらっしゃる。いや、特にありません。大変勉強になりました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。Thank you so much. はい、どうも、これやっぱり一回使ってみないとダメなんですよね。そうです。実際にね、そうですね。はそい。して、ああでもない、こうでもない、やってみないとなかなかものにならないですよね。はい、そうですね。え堀内先生もありがとうございます。はい。では、もし何かございましたら、直接、またね、ライアンさん、ケルヴィンさんの方にお伺いいただければと思いますので、本当皆様、長時間にわたり、どうもご参加ありがとうございました。また、今後ともね、よろしくお願いいたします。3時間高橋先生、ですもんね。3時間。すごいですよね。はい、すみません、休憩。ね、I think Mr. Kevin, you must be tired. There's no break though. Thank you so much. Take care of your throat. No problem. No problem. It's okay. Yeah, thank you. じゃあ、高橋先生、最後に、何か。いや、特にございません。どうも、長い間ご苦労様でした。ありがとうはい、ございます。どうもありがとうございます。本当、大森先生。Thank you so much. And then Mr. Ryan and Mr. Kevin ね、本当どうもありがとうございました。貴重な機会を恐れ入りそれます。では失礼いたします。どうはい、も。どうも失礼いたします。ありがとうございました。
ありがとうございました。ありがとうご失礼しざいまします。た。失礼いたします。